Tākiritū te kotahitanga. Tākiritū te mana motuhake. Tihei mauri ora. While we are currently facing a storm, there's no need to worry. In this storm, we are strong. Together. The wind in our sails is kotahitanga. And with that, we will reach our destination. Our kotahitanga shouldn't be focused on fighting against the government. Instead, we need to focus on getting in the waka and working together. E te iwi Māori, I believe in our kotahitanga. I hope you do too. Pai mārire. Te pou, te tokotoko i whenuku, te tokotoko i whērangi, te pou o te Kīngitanga, te tokotoko i te marae o te motu, i Tūrangawaewae. E tū tonu nei te whare ariki o Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. Ko te kotahitanga o te ao Māori tōna tāhu, ko te mana motuhake o te iwi Māori ōna pou, pou Tūheitia ki te whei ao, ki te ao mārama, haumi e hui e, Tāiki e. E nā kōkō tataki o te wao nui a Tāne, tiorotia mai ki tō mātou nei pae. Nau mai ki tēnei pāhotanga motuhake, he mea whakahuihui mai i te rētōtanga o te ao pāpāho Māori, ko Whakaata Māori, Te Karere, Irirangi Wātea, Aukaha News, Tahu News, Te Reo o Te Uru, The Hui, Te Ao o Moana, Turana FM, Tainui Live, a ko nā reo irirangi Māori puta noa i te motu anō hoki. Ko te rā tēnei e tāpuketia ai te Kīngi Māori a Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu ki te toma kōiwi ōna mātua tūpuna, ki te takotoranga e takoto ana ngā ariki o mua. Ka whakawahia hoki te ariki hou o te Kīngitanga. A kāti kia whakawhiti atu tātou i tēnei wā ki Tūrangawaewae Marae kei reira ngā manu koko i te, i te, i te ata e whanga mai ana ko Orini Kaipara rāua ko Julian Wilcox. Kua tau mai tētahi o ngā whāea o te ao pāpāho Māori arā ko Moana Maniapoto me Te Okiwa McLean o Te Karere. Ko Aroha Broughton Pue tērā kei ngā tiriti o Tūranga, o Tūrangawaewae Marae, me te aha, he nui ngā kaupapa kei mua tonu i te aroaro. Me te aha, koirā noa iho ētahi o nā kaikawe pūrongo ka kitea i tēnei rangi, arā noa ētahi atu, nē rā Tumamā? Āe, tika tonu tāu, kua kohikohi mai ai te whānuitanga o te ao pāpāho reo Māori ki te arataki i ngā i ngā tūāhuatanga ka taka mai ki runga i a tātou i tēnei ata. E tīmata rā pea tātou ki a Julian Wilcox, kei reira ia e whanga mai ana, ko ia tonu te māngai matua o ngā pāpāhotanga ki Tūrangawaewae. Kei te pēhea, kua wherū te tinana, engari ko te pātai ia nei, kei te hihiko tonu, kei te hihiri tonu te mahara. Āe, tika tonu tāu, tēnā kōrero, otirā kia ora huihui mai rā tātou katoa, kei te marae tonu tātou, kei Tūrangawaewae i tēnei wā e whakatutuki ana te kōrero ko te Kīngi ka haere i runga i te papa whenua e takoto nei te huamotanga o te waipuke o te mate. I kōrerotia ai tēnei kōrero whakatakī i a te Māori ka tere te whakarārā, ka tere te tai tapu, ka tere te tai tūria ki te marowhara, tōna uikuinga ko Parawhenuamea. Nā, Parawhenua mea, parawhenua mea, parawhenua mea mai ana i tēnei wā i te tini tangata, i te papītanga mai o ngā pukenga wai, o ngā pukenga tāngata ki runga i te marae. Me te mōhio ake he mahi nui te haere ake ā taihoa ake nei. Tīmata ake ana i ngā kapa haka o Tainui, kua kitea rātou i te motu, i a rātou haka, i a rātou waiata, i a rātou mōteatea, kua riro mā Tainui tonu te waka o Tainui e hakahaka, e waiata ā taihoa ake nei. Whāia, ko te kawenga mai a te 12, i te kīngi hou rānei, i te kuīni hou rānei, i te arikinui hou, arā, i te pītau whakarei hou o te waka o Tainui. Mutu ana tēnā, kua whakawahia. Te pītau whakarei hou o te waka nei o te waka tapu o te Kīngitanga, ā, whāia ko te taha ki ngā mahi tuku i te Kīngi, arā, ko ngā karakia, ko he mea whakahaere te Hāhi Mihingare e te Ātipīhopa e Don Tamihere. Mutu ana tērā, kua kawea e te pūkai pani e te pōkai kura. I runga i tōna waka, ka tae atu rā ki tōna awa tapu ki Waikato, ā, ka tere atu rā ki te tapu kei Taupiri e tū mai rā i runga i te maunga i a ia nei. He mahi nui te haere ake i tēnei rā. Julian, tēnā koe i ēnā whakamārama. Arā, koirā nā whakaritenga mō te rangi nei. Heoi anō i tēnei wā, atu i Tūrangawaewae, kia whakawhiti atu ki te awa, ki te tāone o Ngāruawāhia, kei reira a Ōreni Kaipara. Morena rā, Ōreni, rā kua rongo rā tātou i nā whakaritenga mō te rā, hoi anō, ā, he aha rā ngā wā? Morena rā ki a kōrua ko Tūmamao Peata, otirā tēnā rā koutou katoa i tēnei ata e tika ana kia tīkina atu ngā kōrero te tongikura a Kīngi Tūheitia, Tākiri Tū te kotahitanga, Tākiri Tū te mana motuhake. Anei e tākiri ake nei te haeata ki runga o Waikato awa, ki runga i tēnei o ngā Ūkaipō, ipukarea o te mana motuhake, otirā e tākirikiri nei ngā tauwharewharenga o te ngākau i runga i te mōhio koia nei ko te rā e whakahokia atu ai te tinana o Kīngi Tūheitia ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna. Hoi anō tāku i konei i tēnei taha o te awa tipuna nei te te awa e tukuna ai ngā wai, ngā kiri o ngā tīpuna huhua o tēnei whenua. o te, o ēnei iwi whai pānga ki Waikato awa ki roto nei. Ana, kei muri i taku pokohiwi katau, ā, ko tātahi ora. Kia kōrerotia te wāhanga ki te, ki ngā waka, nē, ki te kawenga atu o Kīngi Tūheitia ki runga ki tōna waka ake o tātahi ora, he mea whao, he mea waihanga, he mea hanga nō ngā tohunga o Ngāti Maniapoto hei renarena i te taukaea ki a rātou i waenganui i a rātou me te Kīngi, arā, ko Kīngi Tūheitia. Nōna ake tēnei waka. E whā katoa ngā waka tauā kua tāpuia mō te whānau o te kāhui ariki ake. Hei karapoti, hei āwhina, hei tautoko i te haerenga ā rirerire atu, mārire atu o ngā waka tauā e whā ki Taupiri maunga e iwa ngā poti tautoko. Nā, kua tāpuia he rangapū, ā, he tauā me kī, ā, motuhake ake, ka eke ki runga i ērā poti, ā, ka tāwharau, ka tauwhiro i te haerenga whakamutunga o Kīngi Tūheitia i runga i tōna awa tapu. Ā, me kī pēnei, ko te ahurei matua o, o tēnei wāhanga nui whakaharahara o te tangihanga, o te uhunga o Kīngi Tūheitia, ko Whatihua Hērangi, ko ia tētahi o ngā uri whakaheke, he mokopuna ake nā Te Puea Hērangi, ko ia i whakatau ko wai ka urungi i ngā waka tauā e whā, ko wai anō hoki ka eke ki runga i ngā poti tautoko i tēnei o ngā kaupapa, arā, ko Huirama Matatahi. Kua tohua ko ia hei kaiurungi i te waka o Tātahi Ora. Ko Huirama tētahi o ngā irāmutu o Kīngi Tūheitia, nā, e rua āna tamariki kua kōpoua hei kaihoe i tērā o ngā waka. Nō reira, he mahi ā-whānau tēnei kāore e kore e titikaha ana ki ō rātou ngākau te hiranga o te kaupapa e kōkiritia ana i tēnei ata. Hoi anō kia mōhio anō koutou, i tēnei taha o te awa mātou e moe ana i te pō, ā, āhua moe nei i te mōhio he he kaupapa hirahira i tēnei ata. Hoi anō ko te mea i whakaoho ake i a mātou i ō mātou moe, ā, ko te tākina o ngā ngeri tō, ā, o ngā karakia, ngā uruuru whenua o ngā tauā kua whai wāhi mai, ā, ki te kaupapa i tēnei ata. Ko rātou, ā, ka hakahaka i runga i ngā waka ko rātou anō, Ka hakahaka atu i Tūrangawaewae tae noa ki Taupiri maunga. He, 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 me uaua ka rongo, ka kitea rānei tērā momo āhuatanga ka tāpuia, ka whakatapua ērā mahi i, i roto i te haumarutanga, i te tapu o te ao Māori. Nō reira, nō mātau i konei, e waimarie ana ki te noho, ki te moe mai ki konei, ki Ngāruawāhia, ki Tūrangawaewae, te maringa nui ki te rongo i te ia, i te wairua, i te pono o te ao Māori e kitea ana e tātou i ēnei rangi tata nei. Tika tonu tāu Orini, e kite ana tātou i ngā pikitia, i ngā whakaahua ki runga pae pā hopori me te tini o te ao Māori kei reira, kei koa atu i a koe. Ka hoki atu mātou ki a Orini ā tōna wā, engari kei te whanga mai tētahi anō kanohi kitea o tō tātou ao Māori, arā, ko Mātai Smith, koia tonu i whakataki i te pō whakamutunga i I kitea inā pō rā. Me te aha, Mātai, mō, mō tēnei mea te pō whakamutunga, kāore pea i tua atu i te pō whakamutunga o te Kīngi a Tūheitia. Tika tāu, a Tūmamao, mōrena e te iwi, nau mai hoki mai ki Tūrangawaewae marae. Nōku te whiwhi te waimarie i te pō rā, a tika ngā koro a Tūmamao i tū ai tētahi kaupapa nui taioreore, arā ko te pō whakamānawa i tō tātou nei Kīngi i a Tūheitia. Ana, i tū ai te, te hui ki te marae ātea tonu, ā, i reira, arā, ko Te Waihīrere, taku whānau nō Te Aitanga-a-Māhaki, ā, i whakakotahi mai a Waihīrere me Te Waka Huia ki te waiata i ētahi o ngā waiata rongonui, nā rātou i rongonui ai, pēnei i te waiata ā-ringa hei whakanui i te māmā o Kīngi Tūheitia, tērā waiata i waiatatia ai e Te Waka Huia i te, i te tau i wini ai i a rātou Te Matatini i te tau 92. Ā, anei tētahi rerenga, rerenga waiata, Karanga mai rā te mokopuna a te motu. Ā, i tino, tino rawe tērā waiata ki te hunga mātakitaki, ka mutu, ā, ā, ko Waihirere, ā, i tīkina atu e rātou te waiata rongonui, ā, hei whakamānawa i te iwi nui tonu o Waikato Tainui, ā, pēnei te waiata nei, ā, ā, Koroki, koroki, ā, ko te whakatauākī, Waikato, Waikato te iwi, Waikato, Waikato te awa, he piko, he taniwha. I tua atu i ngā kapa haka ka tū mai ko, ā, te ātaaku, ā, te, te hākura mō taku hē. Te Hākura rāua ko Ātareta i tino pai rāua, ā, ka mutu ko Stan Walker i tū ia ki te marae ātea, whakamīharo ana te whakaminenga i a ia me tana, me wana kupu poroporoaki i tō tātou Kīngi Māori i a Kīngi Tūheitia. Ka mutu ko Rob Ruha hoki i tū me tana tira, nā reira, me, me mutu pea waku pahupahu ki a koutou i konei i te mea ka waiho ake mā ngā pikitia hei whakakōrero i ōku whakaaro, ā, me ngā āhuatanga mīharo i kitea i te pō rā. Uh, we could always sing Mā Wai Rā, because they sung it five times in the ope this afternoon. and then Ngāti Porou did the whole version. It was longer than Pine Pine Te Kura. How many times did we hear Tihei Mauri Mate? How can you sneeze when you're dead? Te toenga pura waka taku rono mai whiti e e. Whenua haumako, wairua ora. Whāia tō hara ki te mutunga. Whakawhiti ngā kata mō te whenua o te atua tātou. Ū, Waikato te awa e rere nei, he piko, he taniwha. Ka maumaharatia inā rā. He uri ono te hikātaure. Ka kīia atu nera e hika mā, ā, koira ētahi o ngā āhuatanga i te pō rā, ko Angitū me tā rātou tū angitū i te pō rā, ko Pere Wīhongi me tana kapa ā, rongonui rawa atu. Ā, i tū rātou ki te marae ātea ana, i mahi mai tā rātou, ā, Ko tāku ki a rātou ko te, ko te Māori go round, ana, i, i mahi mai rātou i tētahi porowhita kia pai ai te, te mātakitaki a tēnā, a tēnā i a rātou. Ā, engari, ā, ahakoa ehara i te whakataetae, ko tētahi o ngā waiata i waiatatia ai e Rob Ruha me tana tira, ā, rāua tahi ko te, ko taku irāmutu a Kāti Ramapou. Ā, koirā tētahi waiata i tino titia rawatia ki te ngākau o tēnā, o tēnā. Ka mutu i kite atu au i te makau ariki rāua ko Ngā waihono i te pō kotokoto ana a Waikamo i te aroha ko Maingo mō tō rātou pāpā mō tō rātou mō te Kīngi ka tukuna atu ki te rua kōiwi ōna mātua tīpuna i te rā nei. Nō reira, ko ngā whakaaro nui ki a rātou, otirā ki a Tainui waka, ki a Tainui tangata i a rātou e whakarite ana mō tēnei rā nui taioreore. Pātai kei te hiahia au kia tukuna te rākau waiata ki a koe kia rongo ai tātou i tō reo ātaahua a hoi anō, ā, tēnā koe i ēnā whakamārama ka hoki atu ki a koe, ā, ko tonu nei kāre e kore. Ērā waiata katoa nē tūmamao kua rongonui whānuitia i te motu whānui nā mea o nā kapa haka o Te Waka Huia, ā, a Waihirere. A hoi anō i tēnei wā kia huri tātou ki tētahi atu toki i te ao pāpāho. Let's bring in Moana Maniapoto from Te Ao with Moana. Tātou katoa kua, kei te mōhio ki tēnei wahine. Mōrena Moana, lovely to have you with us this morning. Tell us about the energy and the vibe down there. This is day one for you. Well, no, I was here on um, Saturday, Sunday, Monday, and shot home, came back. I, I went home reluctantly because the vibe is absolutely beautiful. I mean, ko, ko te kōrero a Kīngi um, Tūheitia was all about kotahitanga, and that's the feeling here. There's pouritanga, but there's also the sense of unity and joy and solidarity, and especially from Māori media, all coming together, sharing platforms and ideas. I'm on the banks of the beautiful Waikato. People are starting to gather. They're going to find their spot. The sun is coming out. It's just going to be a beautiful day. For a couple of old boots like us, this is the second um, whakawahinga o tētahi kīngi, kuini rānei i roto i te ao Māori. Engari, uh, for a lot of our young rangatahi, um, this is, this is a new experience for them. What are you, what are you seeing from our young people? So many young people here. And uh, when I spoke to Rahui Papa um, for our show on Monday night, he talked about that as being quite a dedicated strategy for um, uh, the Kingitanga to have rangatahi incorporated into every aspect. So there's a lot of young people here, and uh, I, I mean, he talked about the the um, wairua kind of wind that um, Tūheitia got on in the last couple of uh, years. While he was sick, he was amped. And I think that that's really prevalent here today. So, you know, yeah, it's, it's, a, it's a beautiful feeling here. As I say, the sun's coming out. The water blasters have given me a bit of time out here to talk to you guys. And, um, yeah, it's going to be awesome. Kia ora. Oh, so, Thank hey. you for this. Um, it seemed like Kingi Tūheitia was on a roll in his last year. What do you put that down to? I really think that he, um, because he's been struggling with his health for a while, but I think that he got a bit of a, a wairua wind. Uh, and after the 160-year celebration of the Kingitanga last year, it was actually the Motu's request that how do we come together in this sort of day and age where we're uh, facing attacks and things mm. like that. So I think he got a bit of a wairua wind and called the Hui Motu. And then we didn't think that it would be that successful. We were planning It's huge, for, eh? We were planning for 7,000 and more than 12 uh, came through. Uh, and then the snowball effect that that's had has been absolutely fantastic. There's been um, the air of kotahitanga and the wairua of kotahitanga. And who cares about the government? Let's just focus on us. And I think that was the wairua win that he, uh, epiphany that he had. So we've had lots of hui. What is the what is the action to come out of those, do you think? Because people are feeling amped, but there's still um, a need for some actions or strategies. What are you hearing and seeing? So we're going to uphold King Tuheitia's kōrero in January about letting the four winds speak, and the Ngāi Tahu hui is still to come in October. Post that, there will be discussions around strategies based on the kōrero that is, because there's been some wonderful kōrero at yeah. Ngāruawāhia, at Rātana, at Waitangi, at Omahu and Kahungunu, uh, in different places, and now uh, with Ngāi Tahu. And we just need to find a way to bring those together and make and create a strategy of mana motuhake or a pathway to mana motuhake that everyone can embrace. And it, it's not to usurp anybody or to uh, be big brotherish over anybody, because that Ngāti will have their way, and this Ngāti will have their way, and that tribe will have their way, and that hapu will have their way. But there may be some commonalities where we can continue to walk together. Mm. One of the focuses of Kingi Tūheitia, and actually it's something that we've adopted uh, across uh, Tainui, uh, and actually around the motu, uh, is the inclusion of rangatahi. So we've, we've had rangatahi on the paepae. We've had rangatahi, yes. we have rangatahi in the kitchen. We have rangatahi in the dungeon buttering the bread. We have rangatahi all over the place, in the media, uh, for example. Uh, all over the marae at this tangihanga, there is a rangatahi focus as well. Not to push away the kaumātua, but to be there to support them and uh, augment their, uh, their mahi. And so that's the longevity. That's going to be the legacy uh, of the Kingitanga is the inclusiveness of rangatahi. A rangatahi everywhere, even in the media. Okay, so it's all going on here today, and um, I loved the, the kōrero about how prevalent rangatahi are, how we've got the wairua wind on, and how there's going to be more dui after all the hui. And I think that's a fitting tribute to Kingi Tūheitia. Kia ora. Āe, ko te reo tērā o Moana Maniapoto, Te Ao with Moana, ki te taha tonu ki ngā tarawāhi awa o Waikato. A kāti i tēnei wā tonu, ko te pou herenga kōrero o tēnei pāhotanga nō te tīmatanga mai, taka rawa mai ki tēnei miniti. Ko tēnei pou, tēnei toki o te ao pāpāho reo Māori, te ao kawe kōrero reo Māori, arā, ko Te Ōkiwa McLean, e whakatinana ana i te kupu tangata tiriti. Kua, kua kotahi wiki koe e noho ana ki tērā tiriti, e pēhea ana ngā piropiro? Morena Tumamao, me kī pēnei e hihiri ana te wairua, e hihiko ana te ngākau i tēnei wā nei i te tū ki tēnei o ngā tiriti. Ā, kua tū nei au mō te roanga o tēnei o ngā tangihanga o Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu, ā, e kite mai ana koutou i muri ahau nei e taepetapeta tonu ana, e waipuketia Tonutia ana te marae o te tūrangawaewae i te mahi a te tangata, ā, me te aha, ā, nō ngā hāora o te ono karaka, ā, katia ai te nuinga o ngā tiriti huri horapa i te marae nei, i runga tonu i te mōhio, ā, ka tāpuia, ā, ētahi, he torutoru noa iho ngā tūnga waka ka tāpuia, ā, ki te makiu tāngata, ā, mai i te Rima karaka i tēnei ata tatū atu rā ki te haurua i te iwa karaka, ā, ka riro mā ngā waka kawe, ā, ngā pahi kawe tāngata, ā, te nuinga o ngā whānau, o ngā tāngata e tae mai, e kawe mai i hopuhopu ki konei, ā, nō reira, āe, ahakoa koinei te rangi whakamutunga, e tae tonu mai ana te mahi a te tangata ki te pōroporoaki, ā, ki te Kīngi Māori. Te Okiwa Koinei pea tētahi o nā mea kāre pea te tino mōhio te rahi, ā, i te nui o nā whakaritenga kia tū ai tētahi kaupapa pēnei nā te nui, ā, kei te kōrero koe mō te aukatinā ki nā rori, engari arā anō atu nē nā mahi kua whakaritea e Tainui, ā, kia pai ai nā mahi whakahaere i tēnei rangi. Āe, he tika tonu tēnā peata, ā, he nui kē ngā mahi o ngā hāpai ō ki muri e pai ai, e rere ngātahi ai te hoe o te waka, otirā, te haere o ngā pahi kawe tāngata. Arā, mai te haurua i te 11 karaka, tīmata ai te kawe o ngā pahi i te hunga tae mai ki konei, ā, whakawhiti atu ki ngā rekereke o te maunga tapu o Taupiri Kūao, takotoranga o te rāngai ariki, ā, takotoranga whakamutunga hoki o te Kīngi Māori. Tuia ki tēnā, ka whakaritea hoki ētahi tereina e whai wāhi atu ai tātou te iwi kia piki atu i te tereina i konei i Ngāruawāhia nei ahu whaka te raki atu ki te maunga. Nō reira, koinei pea eke ai i tērā kōrero tākiri tū te kotahitanga, tākiri tū te mana motuhake, engari eke ai tērā o ngā tongikura Ā, kotahi te kōhao o te ngira e kuhunga ai te miro mā, te miro pango me te miro whero, ā, ki taua ngira kotahi. Ko aua, ā, whakakotahitanga mai, arā, e eke ana te kōrero o te Kīngi, Kīngi o te kotahitanga. Āe, kua kotahi mai te whānuitanga o te ao Māori ki runga o Tūrangawaewae marae. Ko te mahi a ngā kaitūao. Te mahi nui i tēnei ata, te mahi nui mō te roanga ake o ngā wiki nei, ko te āta manaaki, ko te āta tohutohu i runga i te tika, i te pono, i te aroha ki te tangata, he mahi nui tērā. Ā, he mahi nui rawa atu tērā tūmamao. Ā, e kite mai nā koutou i te manomano kaitūao, ngā wātene Māori, ngā kaimahi parakore, tae atu ki ngā kaimahi tapatapahi mīti, ā, whāngai i te tari o te ora, ā, whāngai hoki i ngā manuhiri tūārangi ka tae mai ki konei ki Tūrangawaewae. Nō reira, ehara kau tēnei i te kaupapa i ea i te takitahi anake, engari i ea i tutuki i te takitini. Te Okiwa McLean o Te Karere, tēnā rawa atu koe i wauna whakamārama i tēnei ata. Ka nui te mihi. Heoi, i tēnei wā, ko Aroha Broughton o Te Reo o Te Uru, kai te huarahi ki waho o Tūrangawaewae Marae, kāre e kore, kāre tawhiti atu i a Te Te Okiwa. Aroha, kua kite rā koe i te tini me te mano o nā kaitūao e kōrerotia nei e Te Okiwa me nā ringawera e hāpai ana i te kaupapa o tēnei tangihana. Tēnā kōrero mō te wāhanga ki a rātou i tēnei ata, otirā i te rā nunui nei. Pai mārire ki tō tātou Kīngi, otirā, mōrena ki a tātou katoa. Ka rere ki tō pātai, ā, tika tonu tāu, ko te iti, ko te rahi, ko te katoa, ā, i kitea e te karu, ā, koutou i rongo e te kiri, ā, nō reira, Ā, e rua ngā āhuatanga o tēnei kaupapa, āe, ko te tangi maku atu ki tō tātou Kīngi, engari ka rere tōtika atu ēnei, ā, ki te whakanoa i ngā āhuatanga okawa. Nō reira, ā, ko te whare o Rongo tēnā e tū poupou tahi nei, ā, ko ōna ringaringa, ko ōna waewae tēnā e āta wāngai, e āta tūwera i te ngākau tangata, Ki kotahi ai te katoa ki roto i a ia. Kei te kōrero au mō ngā kaimahi ā o tēnei o ngā kaupapa tikanga kōrero kua rere ā i roto i a tātou ā mō te mākiu tangata e pēnei te rere mai. Nō reira i kotahi taku kōrero atu ā ki ngā ētehi o ngā ringawera ā ētehi o ngā tūao i wakariterite i ngā uatanga i tēnei ā o ngā uiuinga i tēnei o ngā uunga ā Nō tēnei ata tonu, ā, i kā mai ngā i, ā, kā roa te a i o Mauika tonu e kā ai tēnā a i e pai ai te waka riterite i tō tātou āngi mō tēnei o ngā rā. Nō reira i kitea, i rāngona a te pā maana, ā, o te au kāinga, ā, me ngā āuatanga e pai ai tā rātou waka rite. Engari, ā, i rere atu tēnei manu korimako ki te āta kōrero tahi ki ētehi manu pīrere kūoki mai a i Tawhiti, a i a i Te Rēria, ā, me te āta, ā, wakaoki i tō rātou aro ā wakamutunga, ā, ki tō tātou nei Kīngi. Nō reira, ka rere atu ki tēnā. Ko ētehi o ā mātou mahi, ā, ko te akiaki i te tangata kia whiua ngā para ki ngā ipu tika, ā, kia kaua ngā recyclables me ngā non-recyclables e, e whenumi, ā, kia māmā ai ngā mahi o muri o, o ngā hāpai ō. There's a job for everything, eh? And it's been really, really like cool to see how the people here in uh, Tainui and how they're able to cater to so many people, which has been really, really cool. Yeah. It's been good to, good, really good to be here too. Just um, being surrounded by everybody here, um, being surrounded by Māori, the culture, the language, it's overwhelming a bit, but it's, it's really cool and nice to see. Since birth, koinei tō tātou mahi. Ei, kua whai wā, kia whai wā te haramai ki te mahi, um, ahakoa te aha. Ka tukuna te karanga mai te whānau, mai mātou kaiako, ki te haramai pēnei ki te mahi i roto i a Kimiora, um, i te rangi nei, ia, ko taku ao, ko taku ao tēnei. I rere mai mātou i Nārama, ā, ko tētehi atu ingoa ko Merepana, ko tētehi atu, ko tētehi atu ingoa ko Poipiripi, engari kua hoki mai mātou, ā, i runga i te pōuri, i runga anō hoki i te aroha, ā, ki tō tātou Kīngi, ki tō tātou iwi Māori. Nō reira, koia ko ētehi o ngā manu kūwawati mai nei ki te kāinga, ā, ki te whakaoki i te ō-ā, ā, ki tō tātou Kīngi, otirā, ki te whakatinana i tērā o ngā tongi kura o tō tātou puhi, ā, koia, ko Maʻi a te Maʻi, ei painga mō te iwi. Aroha Broughton, Pue o te reo o te uru, tēnā koe. Kāti e te iwi i tēnei wā tonu, tērā ia te kōrero. Ko Waikato awa he piko, he taniwha he piko, he taniwha. Me te aha ko te riu o te tangata i rere mai ki runga o Turangawaewae i te wiki kua hori e kite ana i te tai āniwhaniwha o te tangata. Kai tētahi piko o te awa o Waikato i tēnei wā tō mātou kaikawepūrongo o Te Ao Māori News a Michael Cugley e whanga mai ana ki te kōrero mō tēnei mea ngā ara tereina. Kia mōhio mai koutou i kapi katoa ngā huarahi e karapoti ana i te marae o Tūrangawaewae, i kapi hoki te ara tereina kia kaua e whakahōhā nei ngā i te uhunga me te whakawahinga o te ariki hou o te Kīngitanga. Kai te taha o Ngāruawāhia, kei Ngāruawāhia ia ki Taupiri maunga i tēnei wā. Ana nā ngā kōrero e hika mā a Brad Totorewa, ā, e whakamārama atu ana ki a tātou katoa ngā nekehanga, ā, o tēnei tangihanga o tātou, ā, ka tangi tonu te ngākau ki tō tātou nei Kīngi Māori, ā, e rua ngā tereina kua mea mai, ā, e Brad Totorewa, E rua ngā tereina ka tae atu ki Taupiri maunga, ā, ko te mea whakamutunga he mea pai ake mō ngā kaumātua, ā, e hiahia ana te, te, te whakarongo, te mātakitaki, te titiro atu, ā, ki ngā nekehanga o te rā nehu i tēnei rangi. Ā, hei, hei muri ake, ā, i te whakawahinga o tō tātou Ariki nui hou, ā, ka rere atu tō tātou nei Kīngi, ā, mā runga te awa nei, ā, a Waikato, ā, tae atu ki Taupiri maunga, Ana, ko Michael tēnei e mihi ake nei ki a tātou katoa kia ū tonu mai ki ngā kōrero o te wā. We have made a decision as the trustees of Taupiri Maunga not to allow public up on the main rise or mountain of Taupiri, which we call Taupiri Kuao. That's the mountain that uh, the procession of rangatira, of our king, pallbearers, um, the kaikarakia, kaikaranga, um, the ope taua, the war party, the guard of honor will take our king to his final resting place. For health and safety reasons, we're disallowing anybody to go past the bottom steps. So there are three areas at Taupiri that you can observe as the king traverses this beautiful awa of ours, Waikato. If you're coming from the Huntly end, let's say we're facing towards uh, Ngāruawāhia, there's the northern end of Taupiri Maunga. And I know that we've got a, lo a lot of loved ones there. If you decide to stand there next to your loved ones and observe the river, you can. But I just want to caution you a little. And that caution is to ensure that you're not standing on the graves, that you're, when you're walking around there, you're actually looking at where you're walking. Uh, there's some small slips around. There are holes there, and for health and safety purposes, we can't allow you to have an accident. So please, please be cautious as you embark on that journey to, to, to go and sit with your loved ones and then look out towards the river. The second place is out on the road. So, out on the road, the road will be closed. There are buses coming through slowly, and they'll be coming through across within probably for a duration of up to an hour and a half. Okay. When you stand on the road and you're looking up at the mountain, there's actually a great view. And that'll be the best place for you to stand. Okay? Stay well away from the railway tracks. We will have two trains coming through, and the last train will park up there. And mostly, so we want to encourage our kaumātua to hop on the second train and come down so that you, you can be seated inside the train. Now, I want to inform you that there will be no seating. And I want to encourage our kaumātua, if you can, please come on the train and stay on the train. Ahoe anō ko Brad Totorewa tērā e whakamārama mai ana i ngā kōrero o te huna e haere ki runga o Taupiri i te rangi nei mēnā whakatūpato, ā, ētahi mea māmā pea kaua e tū ki runga i te rori, ā, kia, engari koirā tonu te wāhi pai ki te hiahia o koutou, ā, ki te mātakitaki i te tūpāpaku e kawea nei ki runga o Taupiri. Ahoe anō, kia hoki rā tātou i tēnei wā ki te marae ātea, kei reira a Julian Wilcox. Kai tōna taha ko Paraone Gloyne. Julian, kai a koe. He tika tēnā, Peata, kua kite koutou ko tēnei pūkākā o te Kīngitanga kei taku taha i āianei e Kara Paraone, tēnā koe. Ā, kei te mata huānga, ā, kei taku rangatira e mihi ana. Otirā i ngā iwi, tēnā hui tātou katoa. Kia huri ngā whakaaro ki te kawa whakawahi i te Kīngi hou rānei, i te Kuīni hou rānei, i te Ariki hou rānei, ā, ka kitea ā taihoa ake nei. He aha ēnei ngā mea, ngā tikanga whakahaere, e mea, ērā momo āhuaranga katoa ka tākina ake hei te roanga ake o tēnei ata? Ā, āe, pai. Tētahi kupu pea hei whakarongo mā te iwi ko te Ariki tohu. Ā, te wā ka kitea ia, i tēnei wā kua tohua kētia, kāre au i te mōhio ko wai, ka kīia ia koia te ariki tohu. Te wā ka mutu te whakawahi me ngā tikanga, ā, hei reira, kua kīngi, kua kuini rānei, ā, me ngā taitara i whakataungi ai e ōna kaumātua, ōna mātua. Ā, hāunga, mō te kawa whakawahi, tētahi mea e pōhēhē ana ētahi ko nā karakia nei He mea i waihangatia mō te Kīngitanga anake. Ko nā karakia, ko ōna tūāpapa, ā, mō te taha ki nā karakia Māori, kei ngā karakia nō ngā whare wānanga o Tainui. Nē. Ā, ka waiho a Ngāti Haua kia kōrero mō te wāhanga ki a Tarapīpipi me te Paipera. Ā, nō reira, nō reira mai, ā, te matū o te karakia, ā, te kawa whakawahi. Tuatahi. Tuarua, me mahara, e rua nā whakawahi, koroneihana rānei o Kīngi Pōtatau. Ko te mea tuatahi ki runga o Rangiaowhia, ki waenga i ōna huānga o Ngāti Apakura me Ngāti Hikairo, ko te Tāpihana te tohunga. I riro i a Te Tāpihana te pīwara hāte, inā ētahi o nā rangatira o Ngāti Maniapoto He tuku tērā i te mauri ki a ia, otirā he whakaae māna ngā karakia ki runga i a Kīngi Pōtatau. Ka tae mai a Pōtatau i runga i tana hōiho. Ana koe e kī ai ko te pōtae a te motu, a me te aha e ki te kōrero, i a Mātene Te Whiwhi anō tētahi pōtae, ā, kei reira ngā kōrero. Ā, te wāhanga matua tēnei o te whakawahi, Hei te hiku o te karakia, hei reira ka ata pātai te tohunga whakawahi e taki nei i ngā karakia, ā, e Uerangi, tapā mai rā tā tāua tama, tamāhine rānei, he toihau, ana kei te, kei te iwi te, te, te mana nē, ki te kī, kāore, he ārawa rānei, ana ka haere tonu, ā, he tātaramoa, ā, he ariki taungaroa, ā, ka tae ki te wāhanga whakamutunga, he kīngi, he kuīni rānei, ana hei reira, āe, ana kātahi ka whakakapingia. Nō Ngāti Maniapoto te mana ki tēnei whakahaere. Mai mai, koinei te kōrero, ā, koinei hoki te mōhio o te iwi, ā, i tupu i roto i te kaupapa, me kī, ā, kei tēnā taumata, kei tēnā taumata e mōhiotanga. Ana, ka riro māna te mauri o te karakia me ōna whakahaere e tiaki. Me kaua e Ngāti Maniapoto noa iho. Taku tuakana, māna tēnei mahi, ā, he torotoronga ōna ki a Te Wahanui, ko tana tupuna anō hoki a Te Waru, ā, he mea piri ki a Te Tāpihana, ā, nō reira me whai tātai. Nē, me whai tātai. Pēnā i a Tūī, pēnā i a Koro Hēnare, ā, haere te me, me Ngāti Maniapoto noa iho. Mā reira e tino mana ai te karakia, nē. Nō reira, koirā nā, nā kōrero, ā, ki te kawa whakawahi, ā, me ōna hōhonutanga. E pēhea nei te roa o te wā, me te āhua anō hoki o te whakahaere i ngā mahi hei whakangungu, hei whakarite, hei whakatikatika i ngā mahi kia tutuki pai ai ngā mahi katoa ka kite e tātou ā taihoa ake nei? Oh, kei tēnā, kei tēnā, āna mahi me ōna haepapatanga, nē. Pēnā i a Ngāti Hauā inanahi, taku mōhio, ka tīmata rātou te whakapaipai i te ahurewa tapu, ā, mā te whānau tarapīpipi te paipera e tiaki, ā, kei a Ngāti Maniapoto tāna mahi. Ā, kei tēnā, kei tēnā. Ā, nō reira, engari ki au, te whakautu ki tēnā pātai, oh, mai anō i te wā i, mai, mai anō i Pūkawa, nē, mai anō i Pūkawa, i tīmata ngā whakaritenga ki reira. And koina taku kī ki ētahi e mea nei, oh, kia roa mai hoki tēnei ope. Noho ana mō te whitu haora, kia ata, kia moe mai koe, taku mōhio, rua, rua wiki, ā, te roa o te hui ki Pūkawa, nē, ā, ana, koina taku whakaaro mō ngā kōwhiringa i, i tērā atu pō. Me āta wānanga tērā. Ā, he āhuatanga tērā kei roto i ngā kōwhiringa kōrero, ko wai hei kīngi, hei kuini rānei. Āe, nō reira ki au, ā, koirā te manawaroa, ā, whakautu manawaroa ki tō pātai. Tēnā koe. Hei taupoki ake i ā tāua kōrero. Kua kite koe i te papītanga mai o te iwi Māori, o te motu whānui, o te ao, ki tēnei o ngā huihuinga. Kua ngaro katoa te marae nei. Kua ngaro katoa te marae nei i te aroha, I te waipukehanga o ngā roimata o ngā mātāwaka, ngā iwi kua rauhī mai ki runga o Tūrangawaewae, he whakakitenga tēnei nā ngā mātua tūpuna nā Kīngi Tāwhiao i kī ai koia tēnei ko te Tūrangawaewae o te Kīngitanga otirā, marae o te motu. E aroha ana, ka whakaaro tonu ki Te Arikinui Tātarangikaahu. Maharau tētehi o ngā koranga kaumātua koroheke nei tū ai i runga i te marae Inā rangi nei, ka meia, Inanahi noa iho i konei tātou e tangi ana. Mārama, anō nei, ahakoa kua hipa te 18 taru, te nuinga, katoa rānei o ngā koroheke, kuia i runga i te pae, kua ngaro. Ā, ko hau, ā, e whia tūru ki muri i tērā wā. Ā, ētahi o mātou, kāre mātou i paku kite i ngā tūranga kei konei mātou E waimarie ana ki te hāpai hei aha, kaua hei mahi whakamanamana mōku, mō tētehi atu, engari hei hāpai, hei tiaki i te pōtae o te motu, te mauri o te motu, pou herenga waka, pou herenga tāngata, hei tiaki i te taonga. Nō reira, koinei e mihi nei ki ngā iwi katoa. Me tiaki i te taonga, nē? Me tiaki i te taonga. I pai tēnā kōrero. He aha wāu kupu whakamutunga rānei ki te iwi e mātakitaki mai ana i tēnei wā? I te mea tini e mātakitaki mai ana, e whakarongo mai ana, kupu whakatūpato rānei, aha rānei ki te iwi i a tātou e ngahunga atu ana ki ēnei mahi nui i te haere ake a taihoa? Nōku ake ēnei whakaaro. Engari i whaiwhai au i tō tātou Kīngi i a Kīngi Tuheitia i ōna haerenga katoa i tana tau tuatahi. Ka mate te Māori nei, Ka tuku i a ia kia mate ki te hāpai i, i, i ana tikanga. I reira i kitau i ngā uauatanga i runga i a Kīngi Tuheitia me te kāhui whai i a ia, ka karangahia ki mea kaupapa, ki mea hui, ā, ki au, i uaua ki a ia te, te tangi i tōna whaea. Nō reira, tērā, tērā, ka mutu, kare anō i, kare anō i tīmata, ko rere ngā heitara, ko rere ngā tāunu. Ā, nō reira, tātou, tātou te ao Māori, ngā iwi katoa, hāunga, ahakoa, kare pea koe e tupu ake me te kaupapa, ā, kei, kei wawe rawa te tahuri ki te whiuwhiu kōwhatu, ki tētahi kaupapa, ko tōna tūāpapa, ko te kotahitanga, ā, ko te hāpai i tēnei me te mana Māori motuhake. E whakamomori nei tātou, ā, kua porotehi i roto i ēnei marama nei, ā, kua uiui tonu e kōrero ana mō te mana motuhake ka tere huri ki te whiuwhiu kōrero. Nō reira, āwhinatia te uri, ā, tō tātou Kīngi ka ngaro, ana, ki ōna mātua, ki ōna tūpuna i tēnei rō tonu ki runga o Taupiri Kūao, ki ngā tūpuna i te pō, te rārangi Kīngi, tatu atu ki tōna whaea. Manaakitia, tiakina, ā, Hei reira, meme ka whakapaua ō tātou kaha katoa kia pērā i tēnā o te pūhaehae, i tēnā o te whiwhi kōrero, i tēnā o te taunu, ka tae tātou ki te mana motuhake me te kotahitanga. Nō reira, koinā, koinā aku kōrero. Ka whakatinana hoki te kotahitanga i kōrerotia te kī mai, mai, mai. Paraone, tēnā koe. Tēnā hoki koe e Tai. E ao, e ao te kōrero. Kia ora. Hei konā. Kia ora, mai rā, kua auraki anō tātou. Kia korua Peata, korua ko Tumamao. Āe, ko Julian Wilcox tērā e kōrero ana ki a Paraone Gloyne, me te ātaahua o tēnei mea, te mātakitaki i te pūkōrero e kōrero ana ki te pūkōrero, te ātaahua hoki o tō tātou ao Māori. Nō reira, i tautōhito ki te, ki te, ki te kāhui rangatahi, te kāhui āpōpō o tēnei mahi o, a tātou, arā, ko ngā kaikawe pūrongo nō ngā reo irirangi Māori, ko Kawe Roos o Wātea News, Te Kawa Pāora o Aukaha, Regan Paranihi o Te Reo o Te Uru, ko Shakayla Andrews Alapaki o Tahu News. Ka whakawhiti atu ki a koe tuatahi, Shakayla, me te, kei, kei konei au e, e āhua noho pū, pūhaehae nei i taku kore, kore i tae atu ki runga o Tūrangawaewae mō te roanga ake o tēnei wiki. I reira koe, i rongo koe, i hongi koe i te reka o te kai, i te ātaahua o te aroha e maringi iho ana i tēnā iwi, i tēnā hapū, i tēnā mātāwaka. E, e pēhea ana koe i tēnei hāora? Āe rā, tuatahi ake e pare atu rā ngā whakaaro ki a Waikato awa, ki a Tainui tangata i tēnei wā, ahakoa kei te noho rātou i raro i te kapua pōuri, ko rātou tērā e kaha manaaki, e kaha tiaki nei i a tātou, a ngā manuwhiri kua tatū mai nei ki runga i a Tūrangawaewae, koira te tohu o te manawa piharau, o te manawa tītī. Nā reira, nōku te maringanui ki te tae mai mai Te Waipounamu ki konei ki Tūrangawaewae, me te mea hoki kua rongo au i te manaakitanga mai i te iwi mai i konei, arā ko ngā wātene Māori me ngā kaimahi o te iwi anō hoki e tiaki nei i ngā rori, e pēnei ana kia kaua e whakawhiti ngā rori mēnā kei te tae mai koutou ki runga i a Tūrangawaewae i tēnei rā, kaua e whakawhiti ngā rori, whai haere i ngā tohutohu o ngā kaimahi me ngā wātene Māori anō hoki. Ā, heoi anō, ka tahuri atu ki tētahi o ngā hōtaka mai i a Tahu News, ā, anei ētahi kohinga kōrero mai i taku iwi o Ngāi Tahu. Kua takaia koe ki ngā rau o te mate, ki te kawakawa, ki te kohekohe, ki te kiekie. Hena kia takaia hoki koe ki nga raukupu aroha o te motu kai taku Kingi takoto. Ehara i te mea he tautoko noa, e tino nui ka whakaaro mō te te kaha, te rakatirataka o o ēnei, o te Kīngi Tūheitia, nōna te te mana me te kaha ki te whakakotahi ka iwi. Kāore i tua atu i a ia kia whakakotahi ka iwi Māori. He was a very humble man, as is his whānau. Yeah. It was a privilege to know him. Iwi to iwi, we had a strong relationship, and that relationship was built on confidence and trust amongst the leaders of both iwi. It's always been a respectful relationship. Um, in the past, we had Kukupa, um, Te Rikatini was part of the the King's um, council there, and he was uh, seen as, of course, Ngāi Tahu, and participated in the forum when Kingi Tuheitia was selected. Ko tā taku pāpā, te tuku atu i tana tautoko mehemea he mea hei āwhina i te Kīngi i roto i ērā mahi whakaharahara mō te iwi, ana, ā, i tuku atu taku pāpā i tana tautoko, i tuohu atu ki a ia, ā, i roto i ērā āhuataka. Te oha nui a te Kīngi ko te akiaki i ngā whakatipuranga kia tū pakari, kia tū rangatira, kia whai i te reo, kia whai i ngā āhuatanga i runga marae, kia whakakanohi, whakamana i ngā kaupapa Māori ake nei e pai ai tā tātou kuhu i a tātou anō. Hai taku Kīngi, ko tō ingoa, ka waiatatia, ka mōteateatia. Ko āu mahi, ka kōrerotia. Ko tō whakakitenga ka whāia tonuhia. Nō reira rā kei taku Kīngi, hanatu haere, haere ki te rārangi ariki i te pō ka tau. Oh, tēnā anō tātou. Oh. Oh. Kei te pai. Oh, tēnā anō tātou, aho raru haere taku taringa i tēnei wā. Heoi anō, e rongo ana i te mahana o te aroha i waenganui i a tātou. Ko nui ake uh, ngā tāngata ko karapoti nei i waenganui i a tātou i tēnei ata. Me te mīharo ki te kite i ngā iwi kua tae mai mai ngā tōpito katoa, mai i Awaroa, mai Motupōhue tae noa ki te rerenga wairua, ko ngā iwi katoa kua karapoti nei, ko nōku kē te maringa nui ki te tae mai hei kairīpoata mō Te Waipounamu, ā, He tuku mihi tēnei ki ngā ringawera, rā atu, rā atu ko koutou tērā e whangaia ki a mātou ngā hanawiti, ngā momo kēkē, ngā pihikete anō hoki, me te reka hoki. Kua ora anō, kua paru aku tīhate anō hoki. Nā reira, e pare atu rā ngā mihi ki a koutou anō hoki. Tēnā koe Shakayla. Ko te tūmanako kua whai pueru hou koe. Nā, kei te kite, kei te kite tātou, kei te pā te mahana ki runga ki a koe, otirā ki ngā kaikawe pūrongo i tēnei rangi, me te mōhio, i te rangi tuatahi i mate ai tō te Kīngi, a Kīngi Tūheitia, hikohiko ana te wīra, whatitiri ana te rangi, heke ana mai te ua i taua wā. Hoi anō, ko Tamanui-te-rā tērā kei te whiti. mai i tēnei wā. Mai nā kōrero o me tērā kawe kaikawe pūrongo o Ngāi Tahu ki tētahi atu kaikawe pūrongo nō Ngāti Raukawa, arā ko Te Kawa Paora o Aukaha. Te Kawa, kei te taha o te awa koe i tēnei wā, ā, me wāu nā kōrero e pā ana ki tētahi kaupapa e titine kaha nei ki tōku nākau, arā ko nā waka. Kua rongo tātou I nā kōrero a Orīni, ā, me tētahi o nā kaiuringi o te waka arā ko Huirama tērā, me te mōhio ki nā momo pūkena, ā, mēnā kei te urungi koe, kei te whakaurungi koe i tētahi waka. He aha nā kōrero kei a koe, Te Kawa? Ā, e kī ana te kōrero, ko Kīngi Tuheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu, te kīngi o te kotahitanga, ā, kua kotahi mai ngā iwi maha, ā, ngā hapū maha o Tainui waka, waihoki o te motu, ā, kia kawe tō tātou kīngi ki tōna maunga tapu a Taupiri, ā, i tēnei rā. Kua tae kaha mai te iwi, ā, ki, ki tēnei o ngā kaupapa, me te ātaahua hoki o ngā kōrero e whai ake nei. Nā Kīngi Tūheitia tonu tēnei, tēnei waka i, i, i rewa ki te awa. Nāna te whakaaro nui kia, kia hangaia mai te waka nei. Nāna hoki te waka nei i, a, i manaaki, i, i tuku ki runga i te, i te awa nei i tōna wā tuatahi. Koina te ohāki a tātou Kīngi, kia, kia kotahi ai te iwi Māori, otirā, otirā Aotearoa whānui, ngā tangata tiriti me te ao. I roto i te wā i a ia, nōna i runga i te paepae, i te roanga o tēnei wiki ka rongo i ngā kōrero a ngā ariki o Te Moana-nui-a-Kiwa e kōrero mō te whakakotahi i Te Moana-nui-a-Kiwa kua tae mai a Hawaiki ki runga ki tō tātou Kīngi. Kua riro te hōnore ki te 22 o ngā kaihoe, ā, ka whai wāhi hoki ētehi o ngā whānau, ngā, ngā tamariki, ngā mokopuna a Kīngi Tūheitia ki runga i te waka, ā, koira i, i whakarāpopotohia ki te 22, ā, nō reira he hōnore nui, ā, mō mātou te hunga i whai wāhi ki tēnei, ki tēnei kaupapa. Ko Tauranga Moana, o Ngāti Raukawa ētahi o Te Tai Tokerau ka tae mai. Koirā ētahi tauira o te whakakotahitanga, te whakatinana i te kotahitanga. Ā, me taku nei mōhio, e whā nei ngā waka ka kawe tō tātou Kīngi ki te maunga o Taupiri, ko Tātahi Aroha tētehi, ko Waikura, Ko te tīmatanga rātou ko Tākitimu. Nōku te waimarie, nōku te maringa nui, ko whai wāhi au ki tētehi o ngā waka, ā, ā Raukawa ko te tīmatanga tērā, me te ātaahua hoki o ngā kōrero, ā, me te kotahitanga ki, ki tēnei o ngā kaupapa miharo. I Te Kawa Paora, i kō atu i te tarawāhi awa o Waikato e whanga mai nei kia, kia kawea mai nei te Kīngi Māori a Tūheitia Kuringa i a tātahi ora. I tēnei wā tonu ko te kōrero kua makere mai te katoa, ko te whakataukī e mea ana ka pū te rūhā ka hao te rangatahi. Me te mōhio tonu ko te Kīngi Māori a Tūheitia tētahi kua roa e akiaki nei i a tātou o te ao Māori kia tukuna ngā rangatahi ki mua, māna, mā rātou tātou e ārahi. Kāti ko tētahi rangatahi Tonu o te reo o te uru ko Regan Paranihi e whakamai nei ki te kōrero mai ki a tātou. Mōrena Regan. Mōrena Tūmamao. Tuatahi pea, me mihi a koe i tō whakarangatahi i ahau anō. Me te mōhio, kare kore he momo kaumātua ahau i roto i tēnei tira rangatahi. Nō reira, tēnā rawa atu koe e te tungāne. Otirā, nō te pūaotanga o te ata hāpara tae wawe mai au ki konei, Me te muia o te whenua ki te tangata, ā, tōna rima karaka i tēnei ata, me te mōhio ia kāore e kore koira te mātotorutanga o ngā ope katoa kua tau mai i roto i ngā rā e ono kua pahemo nei, ā, mō te Kīngi te take. Kei te kite mai rā, ko ngā pahi tonu e haereere mai ana, e whakataka ana i ngā tangata, ā, E kare e kore e tāria ana rātou ki ngā kapa haka o Tainui a te ata nei anō hoki, engari koirā te kōrero inā pō rā, ki te pō whakangahau te Kīngi, te Kīngi o te kotahitanga, otirā, te Kīngi o te rangatahi. Marū pai ana te whenua ki te ngaru nui o Roimata kua tau ki runga i te paki o Matariki, ā, ko ngā iwi nō Te Tai Hauāuru, Tērā i karapinepine mai rā kia mihia te taonga o mate, waihoki, kia renarena tonu te tau kāia ki te Kīngitanga. Ko tētahi tino hononga anō. Ā, ko tā Tainui, otirā ko tā Te Kīngitanga, ā, haramai ki Tamaki-nui-ā-Rua, ā, i te tau 67, ā, i raro i te marumaru, ā, o te, o te Ariki Nui, ki te tūwhera i tō mātou whare nui, arā, ko Aotea Tuatoru. Ā, me kī pēnei pea tētahi o ngā hononga e kawe nei e tātou ko te kīwai o te kete, ā, nā Waikato tētahi kīwai, nā mātou o Taranaki me kī, ā, ngā tātai hono hoki nei, ā, ki te Pai Māriretanga o te kawe nei o te, o te Kīngitanga. Atu i te makiu tāngata kua tau ki runga o Tūrangawaewae, ko te makiu morehu o te Kīngitanga e whai tonu nei ngā mātāpono o te hāpai o muri, me te mōhio ia koinei te rau aroha whakamutunga mō te Kīngi. Yes, this is our yeah last thank you standing up for our king and helping him out till the end. I roto i ngā tau kua pahemo, ko te Kīngi tonu i nanaiore ki te hao i te rangatahi e ora ai te āpōpō o te ao Māori. He had a clear message for rangatahi mokopuna Māori, to be Māori, ia rā, ia rā, and that is such an important message for our mokopuna Māori to hear at this time and always. He kupu kua para huarahi mō Ngāi Ōhinga. To have a say in our future and to add our opinions in and the Kīngitanga is very staunch with that for the rangatahi and for the up and coming. He ōhākī ka mahara ake, a haere ake nei. E te motu whānui, kei te kite mai rā koutou i ngā tūao kei muri nei i ahau, ā, me te mōhio ia ko te nuinga o rātou he rangatahi, otirā he rangatahi o roto i te whare o Rongo, he rangatahi ki ngā kokonga katoa o tēnei marae, ā, i runga anō i te mōhio koirā te āpōpō i kitea, i matapaetia e te Kīngi i te wā o te ora. Me kī, me whakakaupapa i tēnei o ngā kōrero, amohia ake te ora o te iwi. Ko te ora e kōrerohia ana, Ko te āpōpō o te ao Māori, arā, ko te rangatahi. Ko koe te āpōpō, Regan Paranihi tērā o Te Reo o Te Uru. Hoi anō, te āhua nei he rerehua ngā tohu rere o te wā nei, ā, nō reira me whakawhiti atu ki te taha o te awa o Waikato ki a Kawe Roos o Wātea. E Kawe kai te mōhio ahau, ā, ko te kaupapa nākau nui ki a koe, ā, ko te, ko nā tereina, hoi anō ko tukuna Ā, te kaupapa kōrero ki a koe, kia, kia kōrero mai mō nā matapae huarere i tēnei rangi. Tēnā whakamārama mai. Tika tonu e hoa, engari ko te ataahua, kāre koe i te whakarangatahi i ahau, i te mea ko au tētahi o ngā pakeke kua rau mai ki waenganui o ēnei o tātou rangatahi. Nō reira, tēnā koe e hine. Nō reira, e te motu, me karaua te haere, me kī, nē? Nō reira, tikina te koti, kia mahana tō tinana, Ka mutu, kaua e wareware i te pōtae, mō te take, he rangi wera ki te haere. Nō reira, kei kōnakonako ngā whatu, tikina atu ngā mōwhiti e hoa mā. Nō reira, kia mōhio ai tātou, ko tēnei rā he rangi ataahua ka tau ki runga i a Taupiri maunga. Nō reira, kia rite ko te rite, i te mea, ahakoa te pango o ngā kākahu, ka hē manawa koutou i te wera o te rā. Nō reira, me āta whakaaro, mehemea he wā tika ki te mau i te koti ki te taha o Taupiri maunga, mehemea he wā pai rānei ki te unihia taua koti. Engari ko te mea ataahua e hoa mā, ko te pikinga mahana o te rangi nei, ka eke atu ki te 14 te pā mahana. Engari i te ata toru nei, ki te rongo tātou i te whā, engari kia pono aku kōrero, ki te rongo aku matimati i te makariri nui. Nō reira, e te iwi, ko te mea nui, kia kaha te inu wai, kia kaha te tautoko i a tātou, ka mutu, Kaua e wareware ki te tiki i te kiri ārai rā, kia pai ai te whakapāinaina mai i tō kiri i te taha o Waikato awa, i te taha o Taupiri maunga, ki konei rānei i Tūrangawaewae. Kawe, koinei te rā te whakawahinga o tētahi ariki hou. Kāre pea ētahi o ā tātou rangatahi e mārama pai ana ki te, ki te nui, ki te hiringa, ki te motuhengatanga o tēnei rā. Koia pea, koia pea. Ka mutu, he rangi tapu tēnei. He ata tapu tēnei hei whakawahinga i tētahi o a tātou ariki hou o roto o Te Moana-nui-ā-Kiwa, otirā o roto o Aotearoa. Koutou rangatahi mā, kāre anō kia mārama pai ki ēnei mea. Ko te tino tikanga o tēnei rā kia kite ai tātou i te whakarewa mai o tētahi ariki nui hei upoko pea, hei kaiārahi pea i a tātou te iwi Māori ā haere ake nei. Nō reira, i te wā i tū ai a Te Ariki Nui hei, hei ariki mā tātou, he momo tōna i tōna wā. I pērā hoki i te wā o Kīngi Tūheitia, he momo ia i te wā o tōna ora. Ā, ka tae atu ki te wā o tō tātou Ariki Nui, arā, te Ariki Tohu, tērā pea, he ariki anō, ka ara mai anō. Nō reira, e te iwi whānui, ko te mea nui, kia āta whakaaro atu tātou, me pēhea tō tātou tiaki me tō tātou manaaki i te Ariki nui e kainamu mai nei, i te mea a te 10 karaka i te ahi i te ata nei, ka mōhio tātou ko wai tērā rangatira hei ārahi i a tātou ā haere ake nei. Kawe Roos o Wātea News e mihi atu ana ki a koe. A kāti e te iwi, e ai ki ngā kupu o te waiata ko te aroha anō he wai e pupū ake ana i te ngākau, me te aha ko te tini tangata, tāngata, ko te makiu tāngata, ko te ngerengere tāngata, ko te taiāniwhaniwha o te hunga kua tae atu ki runga o Tūrangawaewae marae kia, kia ringihia ngā roimata. Koirā tētahi tūāhuatanga i kaha kite nei tātou i tēnei wiki. Kāti, kei koa atu i Tūrangawaewae marae ko tētahi o ngā kaikawe pūrongo o Te Ao Māori News, ko Riria Dalton Reedy, ata mārie Riria. Morena Tumamao, morena e hika mā kouai, marie rawa mātou i tō mātou tūranga i tēnei ata, kei taku taha ko Te Tari o te Ora e kīia nei ko Kimiora kua roa nei e manaaki ana i ana uri i tēnei wiki, otirā i ngā wiki kua taha ake nei. Ahakoa te ngau o te tio i tēnei ata, kua tae mai te marea ki te tangi atu, ki te poroporoākī ki a Kīngi Tūheitia i tēnei rā. Otirā i te roanga ake o tēnei wiki, arā ake atu te huhua o ngā kōrero aroha, o ngā kōrero whakamihi ki te taonga o te mate e tīraha mai nei. Nā reira, kia tahuri ake tātou ki te whakarongo ki wētahi o ērā kōrero. Ko te whakatauākī, Waikato, Waikato te iwi, Waikato, Waikato te awa, he piko, he taniwha, Waikato, Tainui rā te waka, hua, nōhau rā te mana, hua, anei te mokopuna, hua, tīhei mauri ora, Tūheitia, Tūheitia. Tūheitia Pai mārire. Tēnei te tuku mihi ki te whānau pani, te whare kāhui ariki, i tēnei wā pouri. Ā, moe mai rā e taku Kīngi. Haere, haere, haere atu rā. It's pretty awesome that the whole of Aotearoa is here to support him. He has brought us a long way. I wanted to thank you for uniting Māori through these 18 years of kotahitanga. Kei taku kīngi, kei te pōtae o te motu, haere atu rā ki te pou tereraki o Tahu Kūmea, o Tahu Whakairo, haere, hana atu rā. Just wanna say, hope he has a good journey to his final resting place. Love you our king. Morena a Waikato Taniwha Rau, he piko he taniwha, he piko he taniwha. Tuatahi ake, I moe mai rā i te Kīngi. Me pēwhea rā e kimi he kupu hei Hei whakarangatira i tēnei, tēnei tangata, i tēnei taniwha, i tēnei kīngi. We will always remember your saying kotahitanga. Nui ake te aroha ki a koe te Kīngi. He pai tō haere ki Tuarangi whakamoe ariki. Tēnā koe. Tēnei te tuku i ngā kupu aroha ki tō tātou nei Kīngi me te whare kāhui ariki i roto i tēnei wā taumaha, ā, ka nui rawa atu. He ataahua nei te kotahitanga. He ātaahua nei te kotahi o te iwi ki runga i a koe, ki runga i a Tūrangawaewae marae. He ātaahua ngā kōrero a o hoa. He ātaahua ngā kōrero a ngā tini rangatahi kua tae mai ki tēnei kaupapa. He ātaahua katoa tēnei kaupapa ki au. He ātaahua tō whānau. We're gonna carry the rest of his mahi that he's he's shown us and that he's taught us and everyone else along the way. Kia kaua e mahara i te mea Ā, kei konei mātou hei, hei pou tuara mō tō whānau, mō te Ariki e whai ake nei. Ahakoa kāore au te mōhio ko wai tērā i tēnei wā, ā, i te wā ka tohua te motu, ana, kei konā mātou katoa ki te āwhina i a ia, ka tiaki i a ia, i a ia noho nei i te ahurewa tapu. E taku Kīngi, moe mai rā i tō moenga roa, moe mai rā. We should continue to listen and build together. We all need to be united in this. So kia kaha e te iwi Māori. Let's stay focused on the pathway ahead. Just keep working together to create kotahitanga for our future. Koira ngā kupu whakamihi i puta i te motu whānui i tae mai ki te tangi atu ki a Kīngi Tūheitia ki tana tangihanga i tēnei wiki. E hika mā, kei te taetae mai te marea e hia mano tāngata kua tae mai i tēnei ata. Nō te ata tonu nei whakahaeretia ai te Pai Mārire. Ā, ahakoa te ngau o te tio, ā, kaha tonu tēnei hunga te tae mai i runga i tērā kaupapa o te aroha. Parakuihi hoki tēnei hunga ki roto o Kimiora, ā, kia rite pai ai mō ngā whakahaeretanga o te rā. Kei te whakapaoho hoki i ngā whakahaeretanga o te rā, arā, te poroporoaki, te tangihanga me te whakawāhinga o te ariki hou. Ā, ki tētahi tīwi kaitā, nā reira, tāria te wā ā tātou ka mōhio i wērā pitopito kōrero, engari e hoki ana te rākau kōrero ki a kōrua. Riria Dalton Radio Te Ao Māori News Kāre ā-rikarika nei te mihi ki a koe e kō. Kāre kore ka hoki atu ki a Riria āna hāora tata nei, ā, kia mōhio mai koutou hai te takiwā o te 10 karaka, ā, ka tīmata nā mahi, nā whakaritenga o te rā whakamutunga o tēnei o nā tangihanga. I tēnei wā kia hoki atu anō tātou ki Tūrangawaewae Marae kei reira e whakamai ana ko tētahi atu kaikawe pūrongo o Te Ao Māori News arā ko Michael Cugley. Michael, kua kite, kua rongo hoki koe i nā kōrero kua puta mai i Tūrangawaewae i roto i nā rangi e ono kua pahure ake nei, hoi anō, koinei te rangi tuatahi kua tae ā-tinana koe ki reira. He aha nā piropiro kei roto i a koe i tēnei wā? Ā, tēnā koe Peata, otirā tēnā tātou e te iwi. Āe, ā, tika ana te kōrero, koinei taku rangi tuatahi i konei ā-tinana nei, ā, heoi anō, ā, i, i kite au, i mātaki au i ngā nekehanga o ngā rangi, ā, e ono kua pahure ake nei, ā, me te mīharo hoki, Te mīharo hoki ki ngā āhuatanga kua puta i a Tūrangawaewae, ngā kōrero, ngā raumaharatanga ki tō tātou nei Kīngi Māori, a Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu, ā, me te, me te harikoa, ā, kua kī katoa, ā, te ngākau i te harikoa, te rongohanga ake, ā, ki ngā kaumātua e kōrero ana mō tō tātou nei Kīngi. Āe, kei muri i a koe, Michael, tētahi, te wāpu rongonui katoa o te ao te āhua nei, kua, kua roa nei tātou e kōrero ana mō te wāpu, kātahi anō ka waihanga mai i ngā apa, i ngā ringaringa waewae o Tūhe, o, o te Kīngitanga. He aha ngā mahi kei mua i a koe? Kei hea tērā wāhi? Ā, āe, ā, kei te taha, ā, o Waikato awa ahau i tēnei wā, ā, otirā kei te papa o Taupiri maunga, ā, kei mua i ahau i tēnei wā, ā, otirā kei muri i a koutou, ā, i tēnei wā. Anā, ā, kei te kite au, ā, i te, i te taenga mai o tētahi paku, ā, ope, ā, kei te tatari, ā, mō te taenga mai o te Kīngi, ā, ā muri ake i te, ā, ā muri ake i te tekau karaka, ā, hei tēnei ata, ā, otirā, ā, te taenga mai o ngā waka, ā, ki uta, ā, ki te, ki te poroporoaki i tō tātou nei Kīngi, arā, ka hoki atu rā ia, ā, ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna hei tēnei ata tonu. Michael, tēnā whakamāramahia atu ki tō kaikāmera i, i, mēnā taea e te, te, kia kite ai tātou i te, i te maunga kai muri i a ia, ā, me, tēnā whakamārama mai kia kite, kia mārama ai tātou kei hea koutou e tū ana i tēnei wā. Āe, ka pai. Anā, koi, ā, kei konei tātou e hika mā i tēnei wā, ā, kua kite pea tātou, ā, ki ngā kaimahi e mahi pukumahi ana, ā, i tēnei wā me tō rātou, ā, ā, jackets high vis nei, ā, otirā ki ngā, ki ngā āhuatanga, ā, he, he rawe, he rawe te rangi i tēnei, ā, i tēnei rangi, ā, hi, ā, e, e mahana ana te rā, ā, nā ngā hihi o Tamanuiterā i tēnei wā, otirā, ā, he makariri tonu kei oku ringaringa, heoi anō, ā, kua whiti mai, ā, te rā ki runga i te ngākau, otirā ki ngā manawa, ki ngā whatumanawa o te, o te ope, ā, kei konei i tēnei wā. Āe, ko Michael Cugley tērā, ā, kei te take, ā, o Taupiri maunga e whanga mai nei, ā, ki ngā waka, ā, ka tae mai, ā, ki tērā, ki Taupiri maunga ki te, ā, kawe mai nei i te Kīngi Māori, a Tūheitia. Michael Cugley o Te Ao. Māori News. A kāti, i Te Ao Māori News ki Te Karere, kua piri mai anō a Tīmoti Tiakiwai o Te Karere ki tēnei pāohotanga motuhake. A Tīmoti, he aha pū te tino tūāhuatanga kua titia ki tō ngākau i ngā rā tata kua mahue ki muri? Oh, mōrena kōrua, otirā mōrena tātou katoa. Uh, ko tērā pātai, ehara kau i te mea kotahi noa iho taku whakautu. Uh, kua rono ā tarina, kua rono ā wairua au, i nā āhuatana katoa, i nā tānata kua kitea e au, i nā tānata kua kōrero anō hoki i taku taha. Uh, he wairua harikoa tā ētahi, āe, he wairua pōuri, uh, he wairua kipakipa, engari, uh, E pai ana te ngākau, ā, e marino ana te ngākau i te kite i te whakakotahitana o tātou, o ngāi Māori, ā, o ngā iwi anō hoki, ā, ko ngā iwi Pākehā me ērā momo iwi, ā, kua whakarauika mai a ki Tūranamaewae i ēnei rani e whitu, ā, kua hori ake nei. Ā, nō reira, āe, koirā, koirā te wairua kua rono au, ā, koirā aku whakaaro, ā, ki ngā rani kua, kua hori ake nei. A Timote, mo te huna kai te hiahia tae atu ki reira i te rangi nei ki, ki, ki te tuku roimata, ki te, ki te tangi mō Kīngi Tūheitia. Tērā whakamāramahia mai, ki taku nei mōhio kai a koe na whakamārama e pā ana ki nā tūrana motokā, nē? Āe, ā, tika anō tērā, ā, me, me pono taku kōrero, ā, mā raro pea, ā, ka tae mai, ā, muia katoa te whenua nei, ā, i, i nā motuka, ā, i, i muri i te kāmera kai te whātoro atu nā motuka ki hea rā anō, ā, i muri anō hoki ko nā pahi, ā, i tēnei ata moata taku haramai, ā, engari, ā, i katia nā, nā tūna waka, ā, nā te rahi, nā te rahi o te tanata, ā, he tika anō tērā, i te mea koinei te rā o te nehu, ā, kua ronohia tātou, ā, e pāorotia ana, ā, nō reira, ā, kua tae mai te tanata, Ā, hei tāpiri atu ki tērā, kei te haramai tonu ko nā pahi mai hopuhopu, ā, nō reira, ki te pirani koutou, ki te haramai koutou e mātaki e whakarono mai ana, ā, haere atu ki hopuhopu mā te pahi koutou e, e heri mai, ā, engari mehemea kei te pirani koe i te, kia whitiwhiti haere te tinana, ā, mā raro tā, mā raro koe e tā mai ki konei. Mm. I Tīmoti Tiakiwai o Te Karere e mau nei te toki kōrero o Whakaata Māori, tērā pea he poropiti kei roto i tāu nā pupuri i tērā toki kōrero e mara e mihi atu ana ki a koe. Kāti, ko Aroha Broughton Pue nō Te Reo o Te Uru kei reira e whangamai ana ki te kōrero mai ki a tātou. Arā te kōrero e kīia ana ko te Kīngitanga kei tētahi kīwai o te kete, Ana, ko Taranaki kei tētahi, e hāpai nei i tēnei mea te mana motuhake o te Kīngitanga, ā, ko Aroha Broughton Pue o Te Reo o Te Uru, e mau nei i ngā raukura mā, tētahi tohu kua roa nei e mārama ana ki a tātou o te ao Māori, engari āta whakamārama mārama mai i tana tino tohu. Tēnā koe te pātai. Ā, ko tōna tohu, ā, ko tā te raukura tohu, ko te rangimārie. Ka hoki atu ki ngā tau o muri, ki te wā o Te Whiti rāua ko Tohu. I te tau 1881 ka puta mai ko te pāhuatanga ki runga i a Pariaka tonu. Kua korā tonu tātou, ā, whakarongo atu ki ngā manu mōio me tā rātou. Ku'una te patu, Tīkina ko te raukura kia titia ki te ngākau, ki te whenua tonu. Ko tōna tou, ko te rangimārie, ko te rongomau. Nō reira, ā, i runga i tēnā, koia pea te matū taketake o te, te tou nei, o te raukura, ko te rangimārie tātou mā. I runga oki i ērā kōrero, kia rere āmio tātou, kia rongo tonu, kia rongo matāne ki tōna ware, ā, ki konā tātou e āta kōrerotia, ā, mō tēnei mea te kai. Nō reira, ā, i tēnei ata tonu, ā, takiwā o te wā, te wā, ko ngā, ā, i tauna, ā, ko ngā a'i, e wakarite pai ai ko te āngi o te hāngi, e tātou mā, kia roa mai, ā, i te hāngi i tēnei ata, ā, e pai tā rātou wakariterite i ngā kātū āhuatanga, ā, mō te, te oranga o te kai, ā, mō tēnei o ngā a'ia'i, i a tātou ka okioki mai, ā, muri ake nei i te waka oki, ā, i tō tātou nei Kīngi, te Ariki nui, ki te rua kōiwi ōna mātua tūpuna, ā, ku, ku rere pēnei mai tātou, ki oki mai ki te reo karanga o Rongo, o Noa, otirā, i te reo karanga o te Ariki nui ki Kaita'i tātou i te takiwā o te rima i tēnei a'ia'i e tātou mā. A kāti ko Te Aroha Broughton Pue tērā e kōrero ana mō te te wāhi ki te manaaki i te tangata, mō te wāhi kia rongo. He ātaahua te kite atu i te hika, te kāpura e mumura nei, e pai ai tā te iwi o Waikato manaaki i te tini ngerongero o te tangata kua tae mai ki Tūrangawaewae i tēnei rā. A kāti kia hoki whakamuri rā te titiro ki ngā rā e ono o te uhunga o Kīngi Tūheitia. Ana, nō te Paraire puta mai ai te kōrero, ā, ko te Kīngi tērā ka hinga. Ana, ko te rā tuatahi puta mai ai ngā kōrero mō, mō ngā mahi kai te māhaurangi o Mahinaarangi. Tihei mauri ora e noho tuheitia. E noho tuheitia te riri o Waikato e huri to kanohi ki te hauaurunga. Kua roa ia e pīkau ana i ana mate. Ko te kotahitanga kei te matamata o ana whakaaro, kei te matamata hoki o tana ārero. Kei te whiti te rā ināianei, koe nō nā pō nei. Papā te whatitiri, hikohiko te uira, whetuki ki raro ra. Tohu. Ki roto o Aotearoa nui tonu. New Zealand. Ko Tūheitia Paki tērā. Ki roto o te ao Māori ko Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tūwhitu. Ki tenei au te mihi, te poroporoaki a Kīngi Tiaare. ki tō tātou Kīngi Māori. Nō reira, mea nui whakaharahara ki te ao, i te mea kei ngā tōpito o te ao ngā hoa. E kite ana au i a ia e ringa raupā ana, e whakapau werawera ana mō te kapa haka, Taniwharau koia tētahi o ngā mema tuatahi. Ko ngā pānui ngēnei ki a tātou e mōhio ai a Āta e aha ana a Māta. Koinei anō ngā tino kaupapa i hihiatia e tō, e tō tātou Kīngi. Whāia ko tō tātou mana Māori motuhake. Whāia ko tō tātou mana Māori motuhake. Arā, ko te tino kaupapa o te Kīngitanga. He aha hoki, he kōrero mā tātou. Me, e, e tika ana kia tangi. E tika ana kia haku, e tika ana kia mihi ki tō tātou Kīngi e okioki nei. I maumahara au i te wā i mate tō tātou Ariki nui a Te Atairangikaahu. Toru aku pakeke i tēnā wā, engari tino maumahara au i tōna tangihanga, tino maumahara au i tōna, i te hīkoi roa ki runga o Taupiri. Ko te kōrero a Tūwhāngai tuia te ngutu o runga ki te ngutu o raro. Ka waiho ngēnā whiriwhiringa me ērā wānanga ki ngā iwi o te motu, ā, nō rātou tēnei taonga. Ko tā Tainui, he manaaki i te taonga o te motu. Āna mahi, āna tikanga, tēnei rā, he aha kei āpōpō. Nā, kai te kite tātou te tini manomano kua tae atu ki Ngāruawāhia i roto i tēnei wiki kua pahure ake nei. Ā, i te ata nei, i tae atu ētahi o ō mātou kaikawe pūrongo ki Ngāruawāhia ki te marae, ki reira kōrero ai ki ētahi o ngā manuhiri kua tae i tēnei rangi arā, te rangi whakamutunga. Nō reira, kia whakarongo ake tātou ki a Te Kawa Paora nō Aukaha News, kai tōna taha ko Tētahi whanaunga pea ki a Leonardo DiCaprio arā ko Anthony Mark DiCaprio. Morena e te iwi kei konei kei taku taha ko Anthony Mark DiCaprio no Ngāti Maniapoto e koro pehea how are you this morning? Oh, bit frosty but um, I'm here for the Kingitanga to say goodbye to a, a very important man that we've got to know through these years after the Queen Tiata and um, it's very humbling being here. Mm. How big of an occasion do you think this is for, not only for the motu, not only for Aotearoa, but for the whole world and Māoritanga? Well, when you hear the King of England, you know, dedicate something to this king in New Zealand, I think that's beautiful. That says it all. Hmm. When we spoke earlier, you talked about that you were quite close, or you had a lot of things to do with uh, Queen Tiata, yeah. Aye, Te Atairangikaahu. Can you talk about some of your most fond memories of our Queen? Well, when I first met the Queen, I didn't even know she was the Queen. And uh, I was uh, doing some work for Te, Te, uh, Te Kauru Marae, I was doing a mural, and she heard about it, and she loved what I was doing. So I was doing 3D weaving with the girls, with carvings, and she said, uh, would you do my kitchens for me? And I went, oh, who's this lady? And then I walked away. I said, uh, I'm, I'm a bit busy. I'm going to, um, I'm, I'm off to Amsterdam soon. So I possibly couldn't do it. Anyway, I walked away and then my boss came up to me and she said, do you know who that was? I said, oh, I suppose it was the Queen, was it? And she said, yes, it was. And you refused her. I said, no, I just said I won't be here. Mm. But I said, if I come back in time to do it, yeah. Mm. Did you get back in time to do it? No. Oh, oh. I was over there for about eight years, oh. enjoying life. now, in over, my younger days, of course. Mm. Now, over the past week, this road, this whole road, River Road, King Street, has been full. But it's not all of Māoridom, not all of Māoritanga. Uh, how, how important do you think it is for Māori to come to this kaupapa a tinana nei? Very important because what's happening now with the government is it's going to affect our children, our mokos. And, you know, I've got five mokos and I pray for them because I don't know what their life's going to be like. You know, they're 25 and 24 and those ages. So, you know, for work and that sort of thing, it, it's very hard to think how they're going to cope with it all. Tēnā koe e koro mō ō kōrero, ka hoki te rākau kōrero kia koutou. Āe, ko Te Kawa Paora e kōrero ana ki a Anthony Mark DiCaprio. Ā, kāti, kei konei tonu te pātai a Mātai, ko wai rā kei tōna taha kia whakawhiti atu tātou? Tēnā rawa atu kōrua, otirā tēnā koutou e te motu whānui, nau mai hoki mai ki Tūrangawaewae marae i a tātou e whakaaro nui ana ki tō tātou Kīngi i tēnei tōna rangi whakamutunga. Kei kō i a au ko taku hoa ko Pātara Berryman, tēnā koe Pātara. Tēnā koe, ka mutu Te mīharo pai o ngā mahi nā Pora e hoa, puku kata katoa te motu. Tēnā koe, tēnā koe. Koinei e, e āhua ngenge ana a mātai i tēnei ata. Hoi anō, tērā kaupapa tērā, ā, he kaupapa nui taioreore kei te haere. Ka mutu, ā, tēnā, he aha te wāhanga ki a koe, Pards, i tēnei rā? Waimarie katoa au i whai tūru ki runga i te waka o Tātahi Ora, ā, nā, mā Tātari Ora tā tātou Kīngi e, e kawe mā runga i tō tātou awa o Waikato, ā, ki Taupiri i te rangi nei. Mm. Ā, e hoki ana ngā mahara ki te wā i mate ai tō tāua nei Kuini, ā, Te Atairangikaahu, i pērā hoki, i, i tino whakamīharo ana taku tā mātai mātai atu i ērā āhuatanga. Ka, ka, ka pērā anō i te rā nei, nē? Āe, ka pērā anō hoki, ā, ka mutu, ā, kāore kore, kei reira te tini me te mano e mātakitaki ana i tēnei āhuatanga, ā, nō, nō mātou te waimarie, ko Tātai Hora tērā i, i tohua, ā, ki te kawe tō tātou Kīngi, i te wā o Te Arikinui, ko Tūmanako tērā. Ā, nō reira, i whakaaro ake te kaunihera o ngā waka taua o te Kīngitanga kia tohua ētehi o ngā kaihoe o ngā waka katoa o te Kīngitanga hei kaihoe mō te waka i te rangi nei. Ka pai. He mahi nui whakahirahira tērā, Pards. I tua atu i tērā, ko koe tētahi o ngā ringa hāpai o ki muri. Ka mutu tērā mahi, hā te wāhanga ki a koe? Oh, ka hoki mai ki konei, ka horoiriihi, kohikohi rāpihi, ērā momo āhuatanga katoa, whakapaipai i tō mātou marae. Ā, ka mutu, ki te tū hei pou tuara, hei huruhuru mō ngā rekereke o te Ariki nui, ka tohua a te rangi nei. Ka pai. Hei pātai whakamutunga māku ki a koe, Pards, ō, ō maharatanga ki tō tāua nei Kīngi, ki a Tūheitia, i tēnei tana rangi whakamutunga? Nō, waimarie katoa au i whai wāhi atu ki a ia, i a ia ko Tūheitia te tangata, Nā, he tangata pukukata, he tangata humārie tōna āhua, he tangata ringa Koira raipa. tētahi, koira tētahi āhuatanga kāre i te tino mōhiotia, nē, pea. Nā, tika tāu, i te mea ko te motu i kite i a ia e noho nei hei kīngi, heoi ko mātou o te kāinga i waimarie ki te kite i a ia ā-tangata nei. Engari i te wā ka tae, ka, ka tohua ko ia hei kīngi, oh, well, well, ko kīngi ināianei, so. Engari, nā, he, ko tētahi taha ōna, he tangata pukukata, taha, he tangata hātekēhi rawa atu nei, ka mutu he tangata humārie, kaha ki te manaaki i a mātou o te kāinga. I a koe e kōrero ana mō tēnei mea te manaakitanga, ā, Parts, me pēnei taku kī atu ki a koe, ā, koutou o Tainui waka e, e tāwharau nei, e manaaki nei i ngā iwi o te motu, otirā o te ao whānui kua haramai ki te tuku i ō mātou nei roimata, ki te tuku i ētahi kupu poroporoaki ki runga i tō tāua Kīngi, ā, koutou o Waikato Tainui. Mō tēnei mea te manaakitanga, ko koutou kei tawhiti. Tēnā rawa atu koe, Parts, ngā manaakitanga ki a koe i tēnei rā. Ngā mihi, brother. Ko Pātara Berryman tērā e te whānau, nō reira kua hoki anō kōrua i te taiwhanga pāpāho. Āe mai tētahi uri nō Tainui ki tētahi atu, kia whakawhiti atu tātou ināianei ki Taupiri maunga kei reira e whanga mai ana ko tētahi kaikawe pūrongo o mua o Te Ao Māori News kia Pōtaka Maipi, Pōtaka, ko koe tētahi hoki o taku tino hoa hoe, hoi anō, mōhio tātou ko tō tamaiti tērā ko Hana Rāwhiti e rongonui ake ana I a koe. Hoi ano, um, Potaka, te. Te unknown Maipi. Koi, koi, koira tō ingoa hou e kara, te unknown Maipi. He aha nā kōrero kei a koe, Potaka? Otirā, hei te, kei te whakariterite mai te ope taua i konei ki te kawe ake i a Kingi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu ki runga o Taupiri Kūao. Ko Me kī ko ngaku whānau tērā, ko taku tama ki roto i tērā, tērā ope, ā, kia kawea a Kingi Tūheitia ki runga i te maunga o Taupiri. Ā, hoi anō i tēnei wā kei te whakakīkī mai tēnei wāhi i te hunga, i te iwi Māori, i te iwi Pākehā anō hoki, kia tau mai ki te tirotiro ake i te awa e tatari ana mō te taenga mai o te Kīngi ki runga i te waka. Pōtaka, ko te Kīngitanga, ko te Ariki nui, ko tēnei mea te Kīngi Māori, he mea, he kāwai whakapapa tōna, he kāwai whakaheke tōna. Engari, ko ngā wāhanga katoa o te Kīngitanga e pērā ana, e kitea ana i tēnei mea, i te taonga tuku iho o te, o te Kīngitanga, i tētahi whakareanga tangata, ki tētahi. Ka, ka mutu, ko tō whānau tonu tērā e kite ana i ēnei tū āhuatanga, ko te taonga whakaheke o te Kīngitanga i ngā mātua ki, ki wana tamariki. Āe, ko tōku koroua tērā ko Te Rarirari o Waikato i te wā o Kīngi Te Rata me kī, ka heke mai ki a Kīngi Kōriki, koia anō tērā, ā, ka heke mai ki a Te Arikinui Te Atairangikaahu. Ko tōku pāpā tērā, koia te heamana o tōna komiti mō te 25 tau. Ā, nō reira, i tōna matenga, ā, ko au tērā i roto i te, te ope taua hei ārahi ake i a Te Arikinui Te Atairangikaahu, ā, ki runga o Taupiri Kūao. Ā, i tēnei rangi, ko, ko taku tama tērā, ā, ko aku kōtiro katoa, ahakoa he mema pāremata, he mema o Hauraki Waikato, koia kei roto i te kī, kīhini e, e me kī e, e manaaki ana i te manuwhiri kua tae mai ki roto i a Ngāruawāhia tūrangawaewae nei e horoi ai ngā tīhi. Ā, koirā te mahi o tōku whānau mai noa, mai noa, ā, nō reira, ā, he mīharo tērei ki te kite i aku kōtiro ki roto i te kīhini me taku tama, ā, ki runga, ki roto i te ope taua nei, ko ētahi o taku whānau ki runga i te waka taua, nō reira, ā, mai noa, mai noa ra tērā āhuatanga ki roto i ngā whānau, kaua ko tōku whānau anake, ā, hoi anō ki roto i te whānau o Pātara, ka kite ake i tōna matua kēkē i konei, ā, i tae mai tē, tētahi o ana kaumātua ki te tangihana o Kingi Kōruki, nō reira, i konei ake ia, ko te whānau Berryman anō tēnei, nō reira, āe, mai noa, mai noa, ko koinei tō mātou mahi. Pōtaka, kua rongo mātou i ngā mahi a tō whānau. Pēhea koe, he aha wāu nā mahi? Kua mau tītaora hoki koe? I au e tamariki ana, ko au tētahi o ngā T-boys. Me kī, e waru tau taku pakeke tae noa ki te 12 tau, tērā reanga e tuku i ngā kapu tī ki ngā kuia i tērā wā. Nō reira, e hoki ngā mahara ki tērā, tērā wā, hoi anō i Tae atu au ki te 13 tau i haere au ki te kura o Hato Petera i tērā wā, ā, nō reira, i āhua tae manuhiri mai i roto i aua rangi au i te kāreti o Hato Petera i tērā wā, ā, nō reira, ā, mai i te wā o Te Arikinui Te Atairangikaahu, ā, he kairipoata au i tērā wā e whakahōhā ana i a ia, ā, i roto i ngā koroneihana. Ā, e Pōtaka, ā, kei te mau hūtu koe. Ki reira mōhio ai au, ehara koe tētahi o te hunga kei te keri i te rua. Kōrero mai mō ngā, mō ngā mahi e whakarite nei i a Taupiri Maunga, otirā Taupiri Kūao, mō te taenga mai o, o, o Tūheitia ki tana whakatakotoranga whakamutunga. Āe rā, ko tōku pāpā tērā i whakarite i a Taupiri maunga i te wā i mate a Te Arikinui Te Atairangikaahu i tērā wā. Ā, i tae mai ngā kaimahi katoa i tērā wā ki te whakapaipai ake i te maunga me tēnei wāhi me kī. Ā, hoi anō i ēnei rangi ko, ā, ko Brad Totorewa mā, ko taku, ā, nephew tērā, taku irāmutu i whakariterite mai i tēnei barge kei muri i ahau. Ā, nō reira, I ngā rangi e rua kua taha ake nei ko Taniwharau rāua ko Tūrangawaewae tērā karapu whutupōro e whakatikatika ana i te maunga me ngā me te ara ki runga o Taupiri nei. Nō reira he he uaua te piki ake ki tērā maunga ki tērā tihi o te maunga mō te mō ngā kaumātua me te hunga tamariki nei. Nō reira ko Ko tā rātou mahi he whakapaipai ake kia māmā ake te te hīkoi ki runga i te maunga me te kawe ake i a Kingi Tūheitia ki runga i te tihi o te maunga nei. Nō reira he nui ngā mahi i whakapau werawera nei te hapori ki te whakapaipai ake i tēnei wāhi o tēnei maunga tapu o Taupiri nei. Kāre e kore, Pōtaka, tēnā rawa atu koe i ēnā whakamārama. Ka nui te mihi. Heoi anō, mōkau ki runga, Tāmaki ki raro. Ko te whanuitanga atu o nā moka o Tainui i tau atu ki te rā tuarua o te tangihanga i te rā horoi. Kia mātakitaki ake tātou. Ka rongo te ao, ka whakakotahi kei runga ki a koe. Tūheitia e, kaihia koe i tēnei rā. Te nuinga o te wā, kotahi te wā ka tū te ariki mō te Koroneihana, engari i tērā tau i tū ai tō tātou Kīngi, he kupu tāna ki a tātou o Waikato, ki a tātou o Tainui waka. Mā te kotahitanga, ka ea ko te mana motuhake. Nā, ahakoa te pōuri, ko te mahi nui o te wā kāinga nei ki te tiaki i te te tini, te mano. E tāku kīngi nei a Pōtatau, nōu nei tēnā kī, Kotahi te koha o te ngere kuhuna ai te miro mā, te miro pango, te miro hero. I muri kia mau ai ki te aroha, ki te whakapono. Waikato Taniwharau! Hīhā! He piko he taniwha! He piko he taniwha! Tūheitia! He taniwha! He tipua! He tangata! He kīngi! Whāngaihia mai tōku reo, tuku iho he. I te tau 1929, i tau mai a Te Puea Hērangi ki roto i a au, ki te kāinga o tōku tupuna a Tau Hēnare. E rua ngā kaupapa kōrero, kotahi, ko te anga atu ki te 100 tau a Te Tiriti o Waitangi, anā, ko te kaupapa tuarua, kia noho ngātahi tōku tupuna a Tā Hēmi hei hoa tata ki a Korokī. He mauri. E koropupū ana te awa o Waikato i a koe i te rā nei. Kei te heke mai te marangai o ngā roimata o te ao, nō te mea ko koe te kīngi. Tūheitia, tangata, Tūheitia, ariki, Tūheitia, kīngi, Tūheitia, taniwha takoto mai. Takoto mai te mahaurangi o tō tupuna o Mahinara. Takoto mai rā i roto i te tauwhirotanga ngā kīngi o te pō. Tū tangata, oh, e. Kāti, koirā tētahi o ngā tūāhuatanga o ngā rā kua mahue ki muri. I tēnei wā tonu kia whakawhiti atu tātou kia kawe Roos. e whakamai ana ki kō atu i te awa o Waikato. E kawe, kei te, kei te haramai te wā. Koinā te kōrero kei te pori o te ngutu o te katoa i tēnei te ao Māori whānui tonu. He, he aha ngā, he aha ngā tūāhuatanga kāre anō pea kia kite i tēnei uhunga? Ko te mea tērā pea kāre anō kia kite, ko te āhuatanga me pēwhea tō tātou tiaki i te kaupapa. Nē, kāore e kore ko ēnā ētahi o ngā kupu ka tino puta a ngā rā e tū mai nei. Ka mutu, ka mutu te wāhanga ki te whakawahinga i tētahi ariki nui hou, ka haere tētahi tikanga nui i roto i a tātou, arā, ko te kawe mate. Nō reira, kāore e kore ka tū mai ko te ariki nui hou, Ka haere haere ai ia i te motu ki te kawe i te mate o tō tātou Kīngi ki tēnā iwi, ki tēnā iwi. Nō reira, koina pea tētahi o ngā kaupapa e kore e tino kōrero ana i tēnei wā. Engari ka mutu ngā kaupapa o konei o roto o Ngāruawāhia, koina te kaupapa nui kei mua i te Ariki nui hou, ka mutu i roto, i roto hoki i ngā iwi o Tainui. Nō reira, ko Tainui waka tērā ka tāpiri pai, ko Hauraki, ko Waikato, ko Maniapoto, ko Raukawa. Ko rātou ngā iwi ka noho hei taituara ki te ariki hou ka kainamu mai nei a ngā hāora tata nei. Nō reira, ko, me pēnei ki, me pēnei pea te kōrero e hoa, ko te āhuatanga o ēnei tangata kua muia katoatia te motu ki runga o Tūrangawaewae, ki ngā tahataha o Waikato awa, i te mea he rangi nui whakaharahara tēnei mō tātou te tangata, mō tātou te iwi Māori, ka mutu, mō te Kīngitanga whānui e hoa. Kua 18 tau a Tuheitia e ngaki ana i te mara o te kotahitanga. Kua roa nei ia e tārai ana i te waka o te kotahitanga, e pai ai tā tātou whakatere i ngā wai kōhukihuki, i ngā ara pāhekeheke i kite ai tātou i roto i ngā marama tata kua hori. He mahi nui, he haepapa nui pea kai runga i te ariki hou kia, kia para tonutia tērā huarahi i takoto ai i te Kīngi a Tūheitia. Ko te ātaahua kē hoki tūmamao, ka māmā te ara mōna te, te ariki nui hou, i te mea ko te huarahi kua parangia e ōna mātua, e ōna tūpuna, ka mutu e te Kīngi a Tūheitia. Nō reira, ko te mea nui i tēnei wā, kia waiho ngā iwi amuamu i a rātou whakaaro ki te taha. Ko te mea nui kia whakakotahi tātou i raro i te whakaaro kia tiaki i te tangata ka tū mai hei rangatira mā tātou. He nui ngā kūrakuraku o te tangata engari whakatahia atu. I te mea ko te kīngi o te kotahitanga tērā i whakarenarena ai i te aroha mutunga kore, otirā ki a tātou katoa. Nō reira, kotahi noa te kaupapa e hoa, tiakina te ariki nui hou, whāia te ariki nui hou, ka mutu, tautokona te kaupapa. Kaua kia kōrero tāua mō tētahi atu ariki, arā, kia, mō Kahurangi nei, mō Kahurangi Te Ātairangikaahu, rā te māmā o Kīngi Tūheitia. Kāre e kore he āhua tamaiti, he tamaiti koe i taua wā, i te wā o tōna nehu. Hoi anō, tēnā whakamāramahia mai te rerekētanga o āna mahi ārahi i te iwi ki tā Tūheitia. Ā, ko te mahi a te wahine tērā, te mahi a te kuia, ā, ko te mahi tēnei a te pakeke, a te ankara rānei, e ai ki ētahi o ngā Ngāpuhi, koina te rerekētanga i waenganui pea i ngā ariki e rua nei. Engari ko te ataahua, ko te ngākau he rite. Nē, ko te ngākau he rite. Arā, Kia tū ai tō tātou iwi Māori i runga i te mana motuhake, ka tahi. Ka rua, kia noho ai tātou i raro i te marumaru o te kotahitanga. Ahakoa te ariki, ahakoa te kuini, te kīngi te aha rānei, koina te kaupapa nui i whāia e rāua ki taku titiro. Ka mutu, ko te rerekētanga hoki, i 35 tau a Te Arikinui i te wā i whakawahinga e ia hei arikinui mō te motu. Te wāhi kia tūheitia i āhua pakeke ake. Engari, He ao i te wā o Te Ariki Nui, he ao anō i te wā o Tūheitia. Ko te mea kē, kia kaua tātou e mea ana, anei te āporo, me rite hoki te āporo ki taua āporo rā, nē e hoa mā. I te mea, me mana motuhake tātou, me mana hotuhake hoki Te Ariki Nui e kainamu mai nei. Engari kia pono aku kupu. I tupu ake te nuinga o taku whakatupuranga i raro i te marumaru o tētahi kuini, arā, Te Ariki Nui. I tēnei wā, i tupu ake te nuinga i raro i te whakaaro o Kīngi Tūheitia. Tērā pea kei te rongo mai koutou i te tūtū mai o ngā, o ngā taua e whakarite mai ana ki te kaihoe i runga i te awa o Waikato me te whakaihiihi me te whakahihiko i te iwi, ka mutu, i a Tainui waka me te motu kua tatū mai nei i tēnei rā whakahirahira hei whakawahinga i tētahi ariki hou, ka mutu, hei poroporoaki i tētahi kīngi taikaha o te motu, a Kīngi Tūheitia. Āe, ko Kawe Roos tēnei e kōrero ana ki a tātou i Wātea News. E kara, ka hoki atu mātou ki a koe i te mea tino krewa ke, tino krewa o tō o whakautu ki, ki ngā pātai heahea nei a te tokorua nei e noho mai nei i Tāmaki Makaurau. Kawe Roos, tērā o Wātea News. Kāti, Kia tahuri atu tātou ki a Rīria Dalton Reedy, kaua ko Rāwiri. Kaua ko Rāwiri. Kaua ko Rāwiri. Ki a Hohua Mohi o Te Arawa Waka. Mōrena e hika mā atu i Tūrangawaewae marae i tēnei ata, kua tae mai te tini me te mano ki te tangi atu ki a Kīngi Tūheitia i tēnei rā, arā ko taku manuhiri i tēnei ata, ko wai atu, ko Hohua Mohi. Tēnā rawa atu koe. Tēnā koe kai te tuahine. Nā, kōrero mai mō tō haerenga mai ki konei i tēnei rā, arā, ko Te Arawa waka tēnei kua tau mai. Ā, kua pēnei mai te rahi o Te Arawa ki te kawe mai i ngā roimata o ngā pūmanawa e waru e hotuhotu nui nei. Ā, mātau taku whānau, kua pēnei anō mai, ā, tā te mea he hoa tata taku koroua kuia ki a Te Ata i te wā i a ia. Me te mea anō hoki kua pēnei anō ki te tautoko ā, i tēnei kaupapa ki te tuku i ngā roimata, me, me te mea anō hoki, i tupu mai au i konei, i tupu mai au i konei i Tainui, e mārama, e mōhio pai ana au ki te aroha o tēnei iwi, he aroha nui, he tohunga tēnei iwi ki te manaaki. Ā, āe, engari kua pēnei mai ki te tangi i tō tātou ariki, i tō tātou Kīngi i tēnei rā. He aha rā ō maharatanga mō te taonga o te mate i tīraha mai nei? Ā, ahakoa rā, kāre he tino nui ngā tūtakitakitanga atu i ngā tangi, ā, atu i ngā hui. Engari ko tāku e mea ake ana, kua nui te kōrerohia ōna, ko te Kīngi o te Kotahitanga, ko te Kīngi o te mana motuhake Māori. Tika katoa ana wērā kōrero. Ko te mea kē ia, ā, tēnei tō tātou Kīngi i kotahi mai te hunga rangatahi ki runga ki a ia. Ā, nāna rātou i whakahau, i whakakī, ā, ki tēnei mea te tūmanako. Ana, pēnā tātou tirotiro haere ake nei, e kite ana tātou, he nui te hunga rangatahi, he nui ngā tai ririki kua pēnei mai ki runga ki a ia, tika ana tērā kōrero ko te Kīngi tēnei, ā, o te kotahitanga. He ariki, ā, he tino taonga. Otirā, ā, ko tō rangi, tō rahi o Ngāti Rangiwewehi i tae mai te Koroneihana nō nā tata tonu nei, ā, ki te tuku aroha mai ki Tūrangawaewae. Ā, ka pērā tonu te pūmau o te hononga i ngā tau ā haere ake nei? E mea ana ngā kōrero a taku tupuna a Te Rangikaheke, a Te Arawa, a Tainui, ā, he waka haurua ki te waka kotahi. Ā, kotahi rāua, ā, i tāraia te rākau kotahi. Ā, e pēnei tonu ana i tēnei wā, e mau tonu ana wērā here. Ā, tū tonu ana te poukai ki roto ki a au, ki a Ngāti Pikiao. Ā, he nui ngā hononga, ā, me te mea anō hoki, ā, ko Rehua tērā i tēnei wā e noho ana, ā, i te 12 hei waha kōrero mō Te Arawa i reira. Ā, he nui ngā hononga, engari ko tēnei hononga, ko te hononga o te aroha, e kore rawa e motukia. Kei taku tungāne hohua mohi tēnā rawa atu koe. Tēnā koe sister. Koirā ngā pitopito kōrero i konei i Tūrangawaewae hoki ana te rākau kōrero ki a kōrua. A ko tō mātou kaikawe pūrongo o Te Ao Māori News tēnā a Riria Dalton Reedy e kōrero ana kia hohua mohi o Te Arawa. Nā, ko te rā tuatoru o te tangihana, ko te Rātapu, ka whakatuwherahia ake te marae o te motu ki te motu, ā, i tīmata te ūnga o nā waka, o nā mana, o ngā iwi, hapū, whānau, rōpū anō hoki tūranawaewae. Ko Te Amorangi, nāna te ope tuatahi o te rā i amo ake ki runa i te marae, ko tā Tumu Te Hiuhiu Tūkino Te Tuawaru, te ariki o Tūwharetoa. Nāna te takapau aroha o te whare o Te Hiuhiu i whakatakoto ki te aroaro o te whare o Pōtatau Te Wherowhero me te kōrero, Taupiri Pae Karana, Tongariro Waikoha. Waikato te awa, katohia, katohia he wai mau. Hei taku Kīngi, tēnei taku Ariki kua tau mai ki a koe ki tō taha. Hei taku Kīngi, kei te whare ariki o Te Wherowhero! Ko te whare ariki o Te Heuheu tēnei kua tau mai ki a koe! Ko tana matua kua tau mai ki a koe! Ko Tūwharetoa waewae rākau kua tau mai ki a koe! Ko Tūwharetoa tuahu kau Kua tae mai ki a koe. Whakamau tō titiro ki tawhiti rā, ko Taupiri te maunga. Pareparea mai rā Ngai Māori ki te hamuti, ko koe tonu tērā te pītau o te iwi. Tō waka ki Ngāruawāhi a Tūranga. Anei tō waka o Te Arawa, kua whakaeke nei i te kawea mai i tō kuia a Kawekura! Ko tōna kī ki a Apirana, Pirangi wau he tractor. Tiki! Tiki! Tiki hei ha! Tiro whakarunga to kanohi ki te tihi o te Ihingarangi. Ko te waha mai i ngā taonga whakamirimiri e kōrerotia nei, ko te hupē kia whengūtia, ko te roimata kia ringihia, ko te aroha kia whati mai ki runga ki a koe anō nei he tai āniwhaniwha e hau mai nei te moana. Tō waka ko Waipapa, ko Maraetai, ko Whakamaru. Ko wai mōhio a ngā tau roa Ka tūtakitaki tonu tāua, te hunga parei māpere i muri tata nei. Ka huri tō waka ki te tai tonga. On behalf of the King, King Charles, who wants to share a message with the people of Waikato Tainui and with Te Ariki, Kingi Tuheitia. O mua rā, aue, whaia te ara wai a tō tupuna. Nō reira, tupua mai kia whiti, tupua mai kia tata, tupua mai kia rere tū, ā! I muri a ia ko Atiamu. E te ui pou, e te ui hou, te ui api. Ia wai te parau no te reo, te parau no te hīro atumu, te parau no tā tātou mau peu, e Ihaia Morohi. E te Kingi o te Maori, a whano, a whano, a whano ra. Haere ra atu e te rangatire, te arowhai rahi. Kua parirau i whāngaia ki ngā hau kōrero o ngā iwi. Taku wai kapuarangi, te kanohi kitea o ngā iwi, o ngā hapū, o Ngāi Māori, huri noa i te ao, takoto, takoto, takoto mai rā! Manu rererangi ki roto ki ngā wai marino o Taupō-nui-a-Tia e Kōkiri! Āe, kei reira e kitea ana i te whānuitanga o te ao Māori i eke ki runga i te marae o Tūrangawaewae me te huhua noa atu o ngā mihi a Matihere e tuku ana ki mua ki te aroaro o te Kīngi Māori a Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu me te whānau o te kāhui ariki whānui. Kai te papa o Tūrangawaewae te mahi a te kapa haka, anā te whakakotahi mai o ngā kapa katoa o Tainui waka. Kia whakarongo ake tātou. Tinana i te ngenge, ka eke nei kei te uma e. Hoki mai rā e te tau e. Ka hoki tāua ki te whare huri. Ana ko te rahi o ngā kapa haka o Tainui waka tērā e whakanahau ana i te whānau o Kīngi Tūheitia i tēnei wā i a tātou e tatari ana ki ngā mahi whakaritenga mō tēnei rā te rā whakamutunga arā te rā ka nehu ai a te a Kīngi Tūheitia. Heoi anō i tēnei wā kia whakarongo ake tātou ki ngā kōrero a Te Kura Ormsby kai tōna taha ko Timoti Tiakiwai nō Te Karere. I tēnei wā, kei taku taha ko Te Kura Ormsby. Te Kura, tēnā koe mō te hono mai. Oh, tēnā koe, otirā tēnā koutou. Tēnā kōrerohia mai, e mārama ana au, nō konei koe, nō Tūrangawaewae, i kuraina koe ki Bernard Fergusson. Tēnā kōrerohia mai mō te wairua, kua rono koe, Ā, inā rani kua hori ake nei. Oh, me kī, he wairua aroha. Kua kī katoa a Waikato, a Tūrangawaewae marae ki te aroha o ngā iwi o te motu. Ā, he momo oranga anō tērā, te, um, te kite i te tangata me te rongo i aua, ai, aua mea. Ā, ko tētahi kupu kua whiua atu, ā, kua kōrerohia i tēnei wiki ko tēnei kupu o te kotahitana. Ā, ki a koe nei, Ā, tēnā whakamāramahia mai, kua kite mai koe i te kotahitana i tēnei wiki? Āna, kua tino kite i tēnei, te whakatinanatanga o te kotahitanga. Ā, ka whakaaro ki te, ki ngā kupu whakamutunga a tō tātou Kīngi, arā, i roto i tana kōrero whakamutunga, kua tino whakahōnore tātou, ā, i ana kupu i tōna oati ki a mātou. Nā, āe, te kotahitanga tēnei e kite ana i te rā nei, i ngā rā kua pahure, āe, i te roanga ake, mō te roanga ake o tōna tangihanga. Ā, ko tēnei mea o te kotahitanga, ko tēnei mea o te mahi tahi e kite ana a koe i tēnei rā, ā, ā, inā rā anō hoki. Ā, he mea e hiahia ana koe ki te kite i te anamata te haere ake nei? Āe, ko te tūmanako, ko te wawata, ā, e whakapono ana ahau ka haere tonu ēnei, tēnei āhuatanga o te noho tahi, o te kotahitanga. Koirā te ara, koirā anake te, te huarahi, arā, kia whai ai te kotahitanga, paiheretia i te mana motuhake, ā, hei aha te aha, hei aha te aha. Ai te tuahine te kura e mihi atu ki a koe. Nā, tēnā koe, tēnā koe. Tā te Kīngi, ko te hau o te kotahitanga e pupuhi ana, ko te hau o te kotahitanga kei tana tua e pupuhi ana i te waka kia koke whakamua i roto ngā rā kei mua tonu i te aroaro Timoti Tiakiwai a rāua ko Te Kura Ormsby. A kāti ki Taranaki maunga i tēnei wā tonu, a ko te pue e kōrero ana ki te pue, arā ko Aroha Broughton ki a Tamsin. Kei taku tuakana mōrena ki a koe. Tēnā Kei koe, taku my taha darling. i tēnei wā, ko taku tuakana a Tamsin Rose Pue, ka mutu ko taku pāhi tēnei e tātou mā. Tēnā, ā, kōrerotia mai tētehi o ngā motuaketanga o waenganui, ā, i tō tātou maunga a Taranaki, tatū atu mai nei ki tō tātou Kīngi. Tēnā koe, my darling. Ā, Kua puta ngā kōrero e hāngai pū ana ki te kīwai, ā, kei, kei waenga i a Waikato me Taranaki. Kei a Waikato tētehi kīwai o te kete, koia ko te, te kīwai o te taha kikokiko, o te taha tinana, kei a mātou a Taranaki te taha wairua. Ko tētehi o ngā motuhaketanga, arā, ā, he, he ōhaki. He ōhaki i waihotia mai rā e tō kuia, e Mere Iwa, rāua tahi ko Koro Te Huirangi i te wā i noho rāua ki runga i te 12 o tō tātou Kīngi. Nō reira, ko tā rāua ōhaki, e koutou e aku mokopuna, e ā mātou mokopuna, kaua e wareware ki te tautoko i tō tātou Kīngi, ki te tautoko i āna tamariki i roto i ngā rā kei mua i te aroaro mō te āke tonu atu. Nō reira, koirā te motuhaketanga, ka whakapono mātou ki a Korohirangi rāua tahi ko Mereiwa i te wā i noho mai rāua hei pononga tūturu nei ki tō tātou kaupapa o te Kīngitanga, ki tō tātou Kīngi Tūheitia. Nō reira, ā, i ngā rā kei mua i te aroaro koia ko tā tāua mahi, ā, me ngā mokopuna o Taranaki maunga, te wai tonu i te ia o ērā o ngā kōrero o Aki. Tēnā koe kei taku tuakana, he kupu poroāki āu, ā, ki tō tātou Kīngi. Āe, he nui ngā, ngā kupu kua tukuna ki runga ki tō tātou Kīngi i roto i te wiki kua pāemo ake. Nei rā ko te tangi o te ngākau, te auē, te akū o te ngākau o Taranaki maunga ki tō tātou Kingi. Ana ka tika kia tango mai i taku pōtae, kia tuku i ngā mihi maioa ki runga ki tō tātou Kingi haere koe. Haere koe i runga i ngā tai nunui, i ngā tai roroa, i ngā tai watiwati o tua o te pae o Maumahara. Whakangaro atu rā ki te uinga o te kaurangi. Ki rātou mā, te kāhui ariki o ō tūpuna e tatari ana mōu, ki a Uirangi, ki a Mereiwa, ki rātou katoa kei tērā taha o te ārai. Haere, haere, haere atu rā. Kāti, kei taku tuakana, Pai Mārire. Pai Mārire, my darling. Otirā, e whakahoki ana te rākau ki a koutou. Āe, ko te Kīngitanga kei runga, ko te poropiti kei raro, arā, ko Taranaki maunga tērā e tae mai nei ki te poroporoaki i a Tūheitia Potatau Te Wherowhero te tuawhitu. A kāti e te iwi, i tēnei wā tonu ka huri atu te titiro ki te perēne, te perēne i whakatakotoria e Waikato, e te iwi o Tainui waka, mō te kawenga o te Kīngi I te marae o Tūrangawaewae, ana, ki Taupiri Kūao, ki te take o Taupiri Maunga, ka tīmata ki te te papa o Tūrangawaewae, ka haria ai ki ngā tarawāhi awa o te Waipā ki taku mōhio, koirā te ingoa o tērā awa, heare i te mea ko Waikato tērā awa, engari ka haria atu ki tētahi wāpu ko tōna 200 mita te tawhiti o tērā haerenga, engari māku e mea atu ki a koe, ehara i te mea ka kawea i te marae tōtika atu, ā, ki te tarawāhi awa rā, ki taku mōhio, ka haria mā te huarahi. Ana, ki reira, ka tukuna ki runga o tātahi ora marae. Ko tōna tawhiti kai te takiwā o te iwa kiromita, te roa o tā ngā kaihoe whakatere nei i a Waikato awa kia tae atu rānō ki tau, ki te maunga tapu o Taupiri. Kai ngā tahataha o te awa, ko te tini ngerongero o te tangata, ka whanga mai nei kia tuku i te reo pohiri, kia tuku i te reo karanga, kia, kia tātahi, tātahi ora. Kei reira e whakarite mai ana ki te whakatau mai i te Kingi Māori ki te take o Taupiri maunga, arā, ko tō mātou kaikawe pūrongo, ko te, ko Michael Cugley, kaua ko te Okiwa McLean. Āhua rite tonu te ki, te tae o te kiri. Kāre e rite. Te tae o te kiri. Heoi anō, Michael, ka pēhea nei te, te kawenga o te Kīngi ki runga ki te kūao o Taupiri? Ana, kua, kua rongo rā koutou ā, ki te kōrero ā, o tō tātou ā, pāpara ā, Pōtaka Maipi, ā, e mea ana ka kawea ā, te tūpāpaku o tō tātou nei Kīngi Māori ki runga ā, i te, i te maunga nei a Taupiri, ā, hei te haurua mai i te 10 karaka hei tēnei ā, ata. Kāti rā, ā, ka, ka mutu ana ngā mahi, ā, o runga i te maunga, ā, ka, ka hoki atu, ā, ngā, te, te, te tini ngerongero me kī ki tāu e kī mai nei e Tūmamao, ā, ki te, ki te marae o Tūrangawaewae, whakanui ana, ā, whakanoa ana me kī, ā, mai i te tapu ki te, ki te noa, otirā mai te pō kia hoki mai ki te ao mārama nei. Michael Culley, tēnā koe i ēnā whakamārama. A Kāti e te iwi, kia whakawhiti atu tātou ināianei ki Tūrangawaewae kei reira Scotty Morrison rāua ko Julian Wilcox. Me. Nā, me whakawhiti rā a koutou ki te whārangi pukamata o te Kīngitanga, ki te mātaki tonu i te roanga atu o te wahinga me te uhunga. Nō reira, ka tukuna te rākau kōrero ki ō māua nei tuakana Mō te roana ake o tēnei pāhotanga motuhake, a kai a korua te wā. Māramatanga e te Atua. Tākiritū te kotahitanga. Tākiritū te mana motuhake. Tihei mauri ora. While we are currently facing a storm, there's no need to worry. In this storm, we are strong. Together. The wind in our sails is kotahitanga. And with that, we will reach our destination. Our kotahitanga shouldn't be focused on fighting against the government. Instead, we need to focus on getting in the waka and working together. E te iwi Māori, I believe in our kotahitanga. I hope you do too. Pai mārire.